kawuck lasr ma tuhkuh tune in pac wi pac lohng devotion lasr ke lwen se mihsenge uh. Luhngse na honor God pac ke pacl se inge kuhtuh, ne liki pacna kuht som nuh ke ma kuht ahko ke lututacng se inge, nga luhngse kuht in tuhkweni siyuck lah lwen uh pacna wi pac lohng kuhlwacng luhn God in kuh in wi kuht, in kuh in ahkkweye kuht pac ke lwen se mihsenge uh. So, kuht tuhkweni kuh in pruhe lah siyuck lah lwen uh ke pacl se inge, sifacna ngwet sum Pahpah ke inen Jisus. Luhngse na honor kom Pahpah ke lwen na wo se ma kom us kuhtyak ke inge Pahpah. Lwelah tuhkweni lasr uh Pahpah ma in honor kom muhkwena. Lwelah em in glorified Pahpah ke alusr ke lwen se mihsenge uh. Kuloh ma luhlahp Pahpah ke kom luhngse na kuht, na wi kuht na Pahpah. Lah ne kuhtwena ma ma nga luhlahlfongi na pwacye Pahpah lah kom tiacna siskuhtlac, kom srackna ahkkweye kais sie nuh kwewa in se inge Pahpah. Kuloh pac ke moul luhn ma wiyuck ma oasr inkuhl uh, moul luhn ma wiyuck ma wi pac tune in Pahpah ke pacl se inge in kuh in wi pac lohng message ke lwen se mihsenge uh. Lwelah na pwacye kuht in etuh in kuh in pahsrye motom, honor kom Pahpah, etuh lah wacngihn kuh lasr, wacngihn etuh lasr, lahlmwetmwet lasr, tuhsruhk kuht enenuh kom Pahpah ke Nguhn lom in kuh in ahkkweye kuht, sramsram nuh sesr Pahpah ke oluti se inge. Ke message ma tuhkuh pac sin mwet kuhlwacnsap lom Pahpah. Lwelah kahs nuh kwewa ma fahlac pac Pahpah liki alusr inge in anointed Pahpah, in som oraclah pac in kuh in tuhlahlah, kuh in ahksukohsohklac, in kuh in lotwelah pac Pahpah nuh ke moul lasr, kuh nuh selos nuh kwewa suc soenna etuh na pwacye in kuh in sang moul lalos nuh sum Pahpah. Pwacye lah kuh ma nuh kwewa tuhkuh sum me Pahpah, pwacnwacng kuht kena pahsrye motom Pahpah ke olutu se inge, ac siyuck pac Pahpah ke guidance lom nuh sesr, nuh sin ma wiyacsr nuh kwewa ma srackpacna ahko in tuhkuh Pahpah, protection lom in oan faclos Pahpah ke lwen se mihsenge uh. Nga pruhe Pahpah ke moul luhn ma wiyuck nuh kwewa Pahpah, sahyacn fin acn Kona, nuh fin acn Kosrae kwewa Pahpah, moul luhn tuhlihk nahtuhsr ma oasr inge Pahpah, moul luhn fellowship Kosrae kuh elos nuh kwewa suc ahko pac in oruh ma kunaclos ke lwen se mihsenge uh nuh fin acn Guam, Pohnpei, Hilo, Honolulu Pahpah, mainland nuh ke Seattle area kuh nuh fin acn Texas, kuh Arkansas, Georgia Pahpah. Luhlahlfongi na pwacye Pahpah ke grace lom ma in kuh in wi weluhlos Pahpah ke lwen se mihsenge uh, in sang nuh selos kahs fal ma elos in kuh in share pac in kuh in sang finsrak nuh selos nuh kwewa Pahpah in kuh in oraclah sulaclah lalos Pahpah. Kom tiac force kuhtwena mwet Pahpah, tuhsruhk kena kahs lom inge Pahpah in som in kuh in nawelah, ahkwoyelah Pahpah acn ma kuht srackna kihsen siyuck pac ke moul lasr uh. Luhngse na sang kuloh ma luhlahp sum Pahpah ke pacl se inge, lwelah glory, lwelah honor, lwelah praises nuh kwewa Pahpah, in ma in kuh in honor kom Pahpah ke luhngkuhlwacng lom, ac luhngse lom nuh sesr Pahpah ke Wen nuhtum Kraist Jisus, ma muh suhpwacma Pahpah in kuh in oraclah pac se nuh sesr finsrak se inge Pahpah. Kuht in tiacna pihlesruh tuhkuh luhn Wen nuhtum Pahpah, ma kom oraclah ke srihpen luhngse lom nuh sesr ke Wen nuhtum ma tuhkuh misac moulyak ke srihpacsr Pahpah. Kuloh ma luhlahp Pahpah ke pacl se inge kuht luhngse na honor kom, in fohlohk nuh glory, praises, honor, inge nuh kwewa nuh sum Pahpah. Etuh lah ma nuh kwewa ma tuhkuh sum me Pahpah. Pa inge mwe siyuck lasr ke olutu se inge Pahpah, lwelah Nguhn lom in kuh in wi kuht, guide kuht ke lwen se mihsenge uh, nuh ke puhsren on, puhsren kaksak, puhsren fahkwack, kuh oacna sie Pahpah. Kuloh ma luhlahp Pahpah, ke luhpan luhngse lom, luhpan kuh lom nuh sesr. Pwacnwacng kuht kuh pac in oruh ma kunacsr ke lwen se mihsenge uh. Weluhlos suc muhta ke enenuh Pahpah ke pacl se inge uh. Elos nuh kwewa suc oasr ke enenuh Pahpah, nga sraklosyak Pahpah ke pacl se inge. Wi pac sucu lal Pastor Kevin, Sister Sepe Pahpah ke pacl se inge. Kom etuh enenuh lalos, kom muhkwena Pahpah. Kuh in orwaclah Pahpah, sang pac nuh selos kuh, finsrak ma nuh kwewa Pahpah. Kuloh Pahpah, ac fohlohk nuh ma nuh kwewa in kuh in honor kom, ac fahk kuloh ma luhlahp sum Pahpah ke ma nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp Pahpah ke Holy Spirit, ke Nguhn lom, ma continue in kuh in oan in kuht, wi kuht, ac kom likiyac, tuh kuht in kuh in kahlwem se pac nuh ke nuh kwewa kuht forfor we Pahpah. Kahlwem se lom inge Pahpah in kuh in fihrihr na nuh ke pacl lom ma kom ac tuhkuh Pahpah, in tiac tui Pahpah. Kuloh Pahpah, kuloh ma luhlahp. Fohlohk nuh praises, glory, ac honor nuh sum Pahpah. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Here I am waiting, abide in me, I pray. Pahpah, kom ma kena in etuh ke moul luhk. Pahpah, kom ma kena nuhnuhnkuh moul luhk. Kom etuh insiyac, The truth shall set you free. So what is the truth of this gospel? Truth of this gospel is Christ Jesus, Wen nuhtin God. Ma tuhkuh misac, moulyak, pukpuki, acnwucki, moulyak, ma use finsrak se luhk kom inge, in kuh in oasr finsrak lasr nuh yohrohl. Ke el tuhkuh oraclah tari akiyac nuh sesr nuh kwewa in se inge, Jisus el sramsramkihn ma se inge, el fahk muh you. El sramsramkihn ma se inge nuh sesr, nuh sihk kom, mwet luhlahlfongi. El refer ma se nuh sin mwet disciples lal ke pacl se, true disciples of Christ ke pacl se. Elos nuh kwewa suc etuh ma se inge, etuh ma pwacye se inge. Lwelah in kuh in ikacklah muhtahsr, lwelah in kuh in ikacklah heart, ikacklah insiyacsr nuh ke, then be free from bondage, free from kain in ma tilokihn kuht in kuh in etuh na pwacye ma kahs luhn God luti kuht kac. Ke Kraist el muhta fin facluh luti kahs luhn God nuh sin mwet uh, mwet Jew inge, mwet etuh na pwacye kahs luhn God, mwet moulkihn God, ma eltahl etuh, pahtlac pa Abraham, ma nuh kwewa ke sramsram lalos, sramsram luhn mwet Jew inge, ke elos luti inge. Na Kraist el tuh tari na pwacye nuhnak luhn mwet Jew inge ke ohiyacn sramsram lalos inge. El pwacnwacng el ahkkahlwemye nuh sel ke fuhs 31 inge, kowos in etuh ma, kowos in luhlahlfongi na pwacye. Kuht in luhlahlfongi Kraist. Tiac kain in ohiyac akwuck ke alu lasr uh pa kuht in luhlahlfongi uh. Ma Kraist el luti akiyac tari ke Bible, kahs nahtuhl, kahs lal inge pa kuht in luhlahlfongi uh. Kuht tiac kuh in sang kuhtwena ma nuh ke kahs luhn God, in kuh in sang oraclah pa pwacnwacng pa ingacn finsrak lasr nuh yurin God uh. Ke God el likiyac, ke Jisus el sramsram inge, el sramsramkihn in kuh in tuhlac kuht liki kain in bondage ma oan in kuht in kuh in tilokihnyac. Meac kain in bondage ma tilokihn kuht, oruh kuht koflah luhlahlfongi kahs luhn God mihsenge uh? Meac kain in ma kuht muhta fahk, oacna kuht muhta lohng, oruh kuht koflah taltallah liki in sukohsohklah liki ma mihsenge uh? In kuh in lohng kahs luhn God, luhlahlfongi, kom lohng mihsenge, kom luhlahlfongi, na eklac moul lom an. Meac kain in ma tilokihn kuht as Christians? Inkaiyacn ma se inge nga lohng, pwacye na pwacye lah orek yohk ke acn lasr fin acn Kosrae. Sramsram ohiyac inge uh. Tari fal, pa inge alu luhk uh. Tari pa inge luhlahlfongi lasr uh. Tari tiac ukwe na ma mwet mahtuh lasr akiyac. Ac ma kahs luhn God akiyac nuh sesr uh. Ma kahs luhn God fahk nuh sesr uh. Kom luti fuhkah nuh sin tuhlihk nuhtum finsrak se inge? Ma kunuhk kom as ninac pahpah, as mwet luti kahs luhn God, in kuh in fahkwack ma pwacye nuh sin mwet uh in eis finsrak se inge. Tiac mwet se, arulacna mwe sensen se nuh sum, kom fin mwet se ma tilokihn mwet se, tilokihn mwet se in kuh in eis salvation la, mwe sensen se nuh sum. Ac na pwacye kom in lohacng nuh ke ma kahs luhn God likiyac nuh sesr, use nuh sesr in kuh in luti kac. Lwelah kom in tiac mwet se ma tilokihn mwet se fin konwacack moul lal, in kuh in sang moul lal nuh sin Kraist. Ac kom muh tiac pa ingacn oruh lasr, tiac pa ingacn ohiyac lasr uh. Mwe sensen se nuh sum pa ingacn. Mwet uh fin konwacack ma pwacye se inge, elan inge, kuht fin konwacack, if you find, kom fin sokwack kahs luhn God, moulkihn kahs luhn God, in tuhlac kom liki ma kom muhta wonder lah efuh kuh kuht tiac oruh, efuh kuh Bible uh fahk muh in orek kuht tiac oruh. Kom fin mwet se ma wonder ingacn, etuh lah Pahpah Lucng sramsram nuh sum. El sot na pwacye kom in liye kahlwem se inge. Lwelah kom in tuhlac kom liki kain in luti ma fahk muh kom tiacna enenuh, ma kahs luhn God pa sruhmuhn, kuht enenuh kuht in oruh ma kahs luhn God fahk kuht in oruh. Kuht tiac kuh in muhta na wi pacl uh muh tari, kuht ac muhtana ke ma mwet mahtuh lasr uh akiyac. Wacngihn ma mwet mahtuh lasr Kosrae akiyac ke kahs luhn God. Tiac ma se elos fahk lah lut suhmuhslah ke kahs luhn God. Wacngihn ma mwet mahtuh inge oraclah. Suhmuhslah ke puk se inge ma kuht in fahk muh tari kuht muhtana ke ma mwet mahtuh lasr uh oraclah. Kuh acn kuht tuhkuh we. Efuh kuht tuhkuh yac, komtahl tuhkuh yac. Kuht tuhkuh sin God, mwet nuh kwewa ma tuhkuh sin God. Kom fin kuh in srwaclah nuhnkuh muh tari fal, sulpac lohacng ahkoe nuh ke moul in luhlahlfongi lom an in kuh in suk ma kahs luhn God fahk. Lwelah na pwacye kuht in kuh in ikacslah na pwacye insiyacsr. 1 John sapta 5, fuhs 18 nuh ke 21, nga ke in tuhkuh nuh met uh pac in kuh in ahkkweye kuht na pwacye. Sie pahngpahng tuhlihk nuhtin God uh. Sie pahngpahng tuhlihk nuhtin God. Elos nuh kwewa se ahkos, so 1 John sapta 5, 18 nuh ke 21 fin kuh in tuhkuh nuh met uh. Elan inge, kuht tuh lah elos suc tuhlihk nuhtin God. Elos tiac sruokyac na in orekma koluk, mweyen Wen nuhtin God el liyaclosyang, ac el suc koluklacna el tiac kuh in ahkkolukyaclos. Kuht etuh lah kuht ma luhn God, facluh nohfohn na finne oan ye kuh luhn el suc koluklacna. Kuht etuh lah Wen nuhtin God tuhkuh tari ac ase etwacack nuh sesr. Pwacnwacng kuht etuh ke God pwacye. Moul lasr uh kuhpahsryang nuh sin God pwacye ke srihpen kuht kuhpahsryang nuh sin Jisus Kraist, Wen Nahtuhl. Pa inge God pwacye uh, ac pa inge moul ma pahtpaht uh. Kowos enenuh pwacye in oruh kuhpahsryang nuh sin Kraist Jisus. Kowos tiac kuh in luti muh kowos etuh Jisus. Wacngihn kuhpahsr lom, wacngihn relationship lom nuh sin Jisus. Ma Jisus el akiyac, tuhkuh akiyac tari fin facluh se inge, kom fin tiac ukwe, kom fin fahk muh tiacna enenuh in baptize, kom fin fahk muh tiacna enenuh, na kom in suhmuhslah na inem ke puk se, na sulpac acsmaklac. Acsmaklac ke luti lowos an. Kowos enenuh pwacye in acsmaklac fin kahs luhn God fahk muh pa inge, ahkos kahs lal ac oruh. Ac ma suc na kuhtuh, suc kuhtuh kuh in fahk in nihkihn ma kahs luhn God fahk. Suc nga kom uh? Acsmaklac, ahkpuhsyelah na muhkwena pa kom enenuh in oruh, ac ahkos kahs luhn God. Ahkos na pwacye kahs luhn God. Kuht enenuh na pwacye in ahkos kahs luhn God. Finne tuhkuh nuh sihk kom muh pa inge ma kuht in oruh, na lwelah in pa ingacn. Lwelah in tiac ke ohiyac facsin, kuh tiac ohiyac ma kuht mahtuhlah kac, kuh mwet mahtuh lasr akiyac, mweyen wacngihn ma mwet mahtuh lasr uh akiyac ke kahs luhn God. Wacngihn. Wacngihn ma eltahl akiyac ke kahs luhn God ke puk se inge. So, nga share na pwacye ke heart luhk uh, nga tiac share ke, nga share ke srihpen luhngse luhk nuh sin mwet luhk Kosrae inge. Nga luhngse mwet luhk Kosrae. Nga luhngse kowos. Nga fin tiac fahkwack in pwacye, in kuh in fahk na ma kowos ke lohng uh, na e mwacta pac nuh sihk kahs mwet kuhlwacnsap se. Enenuh pwacye kuht in kuh in fahk kahs luhn God muh kuht in rightly divide the word of truth, in kuh in som pierce nuh ke in divide soul from marrow. Ma inge nuh kwewa in kuh in el etuh na pwacye intention luhn heart luhn kais nuh kwewa in se inge. Intention luhn heart lasr uh pa in kuh in suwohswohs sin God, in kuh in ahkwoyelah moul lasr sin God, in kuh in suwohswohs sin God, moul lasr uh in nwacsnwacs sin God. So, in kuh in sifilpacna kahsrwe kuht, fuhs 34 ke John sapta 8, fuhs, sapta 8, John 8 fuhs 34, fin kuh in som pac nuh kac. Ma Jisus el fahk. Jisus el fahk ohinge. Fin sang nuh ke kahs English uh in, mweyen acn se inge el tiacna fahk ma se kac, oruh nga ke elan acn se ma verily, verily, elan, Jesus answered them, "Verily, verily, I say unto you, whosoever committed sin is a servant of sin. Whosoever committed sin is a servant of sin." Meac sin se, meac kuht sramsramkihn inge? Kowos fin tiacna luhlahlfongi ke ma sruhmuhnyuck, kuh sharekihnyuck inge. Kowos fin tiac ekuhllah nuhnak lowos an in kuh in liye, in kuh in sang nuh sin Jisus Kraist, nuh ke moul lowos an in kuh in acsmaklac nuh ke ma sharekihnyuck inge. Kahs luhn God el kuh nuh sesr. Kahs luhn God el tiac tuhkuh in akucki kuht. Kahs luhn God tuh pacl uh el kuh nuh ke ohiyac se ma, ac fin sun kom tuh kom puhlakihn muh arlac mokle kom yak, na lwelah kom in mokle kom acsmaklac. Kahs luhn God el tuhkuh pac nuh sesr, ke kuht lohng kahs luhn God, na kuht in luhlahlfongi mukwi kac, kuht in luhlahlfongi orekma kac. El tuhkuh, el fin tuhkuh nuh sihk kom, nga kom in lohngack. Na meac nga kom oruh? Oacna ke puk luhn James sapta 2 fuhs 17, el ahkkahlwemye, kuht fin luhlahlfongi tiac mukwi, kuht fin luhlahlfongi tiac oruh, na ma nuh kwewa kuht oruh inge, ac som nuh ke misac. Luhlahlfongi ac tiac oruh, ac som nuh ke misac. Ac na pwacye kom fin lohngack mihsenge, kahs luhn God in fahsr nuh yurum, tuh puhsrallah nuhnak lom, heart lom an. Lwelah kom in ekuhllah, lwelah kom in tiac lohng na kom muhta mokle. Mokle ma kom lohng ingacn in tiac lohng na, in tiac oasr wacngihn srihpen tuhkuh lohng kahs luhn God lom mihsenge uh. Lwelah in kuh in ikacklah pac nuh sum, in kuh in mokle kom na pwacye kom in kuh in taltallah liki ma kikiacp luhn devil se inge. Kahs luhn God el tuhkuh in ahksukohsohkye kiyuclac, el tuhkuh in ahksukohsohkye komlac, el tuhkuh in sie finsrak nuh sesr. Finsrak se inge el tuhkuh ke kuht luhlahlfongi in Christ Jesus. El tuhkuh ke kuht in sang na pwacye heart nuh sesr nuh sin Jesus se inge. So, el ahkkahlwemye pac nuh sesr lah kahs luhn God el tuh pacl uh, el tuhkuh sang nuh ke Rom sapta 1 fuhs 25, nuhnak muhnahs nuh met uh. Kahs luhn God uh kuh ikihlyucklac tuh pacl uh. El som ikihlyucklac in kuh in sun na in kena lasr sifacna. In mwe lah, Rom, who changed the truth of God into a lie, and worship and serve the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. Kahs luhn God tuh pacl uh el tuhkuh nuh sesr uh ke kuht lohng ah kuh, el tuhkuh in kuh in ikacs nuh sesr ten, kuht fin lohng kahs luhn God mihsenge ma kuht tiac mukwi nuh ke, ekuhllah moul lasr uh, na kuhtuh pacl uh kiacpweyucklac kuh, tuh na pwacye ke kom fin lohng uh, lohng kahs luhn God mihsenge, etuh lah kahs luhn God fahsr nuh sum mihsenge in kuh in kahsrwe kom, in kuh in ahkkweye kom ke moul lom an, in kuh in sot finsrak se ma kuht nohfohn na finsrak nuh ke inge. So, lwelah na pwacye kuht in kuh in acsmaklac nuh ke moul lasr, nga etuh na pwacye lah kahs luhn God el tuhkuh nuh sum mihsenge, in kuh in share nuh sum mihsenge in kuh in ahkkweye kom. Ma tuhkuh in ahkkweye kom, lwelah in kuh in ahkkweye kom, kom in kuh in forlah auliyak, pacptaislac ke inen Jesus. Forlah auliyak, pacptaislac ke inen Jesus, and receive Christ, tuh elan kuh in Mwet Lahngo lom. El pa Mwet Lahngo sefanna pa ma pwacye, ma kahs luhn God tuhkuh muh el pa inkacnek, pwacye, moul. Wacngihn sie tuhkuh nuh yurin Pahpah fin tiac Jesus. Wacngihn sie som nuh yurin Pahpah fin tiac Christ. So kuht enenuh in receive Christ nuh ke moul lasr, kuht enenuh na pwacye in receive Christ nuh ke moul lasr in kuh in ahkkweye kuht nuh ke ma kuht oasr pac kac. Mwet se fin muh el kuhlwacnsap God, el oruh ma wo, ma inge nuh kwewa in Jesus Christ el wacngihn ke moul lal, na ma nuh kwewa el oruh ingacn mwet se ingacn, kuht tuh pacna lah meac kahs luhn God fahk. El pwacnlah, el lohsr nuh ke misac, muhkwena pa nuh ke moul luhn mwet se ingacn. Som nuh ke 2 Thessalonica sapta 2, fuhs 10 nuh ke 12. El tuhkuh in ahkkahlwemye, elos srangosr lohng, oruh elos lisyucklac, elos lisyucklac lut nuh ke misac. 2 Thessalonica. Sapta 2, fuhs 10 nuh ke 12. Kuh in oasr met uh? 2:10. Well, efin koflah kowos kuh in riti pacna. 2 Thessalonica, sapta 2, fuhs 10 nuh ke 12. Elos tuhlac ke srihpen elos srangosr lohng ma pwacye. Elos srangosr lohng kahs luhn God ma tuhkuh in tuhlahlah. Kahs luhn God ke el tuhkuh inge, if you know the truth, the truth shall set you free. Free from bondage, free from sin, free from kain in ma nuh kwewa ma facluh se inge offer nuh sesr uh. So elan, okay. Ac oruh kain in kuhtasrihk nuh kwewa nuh selos suc fah tuhlac. Elos ac fah tuhlac mweyen elos tiac insewowo in eis ac luhngse ma pwacye, tuh elos in muh kuh in moliyucklac. Ac ke srihpac se inge God El suhpwacma nuh selos kuh luhn ma stuh in orekma in elos, tuh elos in luhlahlfongi ma kikiacp. Sahp pa inge ohiyacn moul lasr, moul luhn mwet luhlahlfongi, kuhtuh mwet luhlahlfongi mihsenge ma elos koflah luhlahlfongi kahs luhn God, oruh eltahl moulkihn ma ingacn, pa inge ma pwacnlah nuh kac. Pwacnlah nuh ke ma kikiacp, ma sruhmuhnyuck, fwack muh pa inge ma molwelah. Kuht in tiac oruh kain ohiyacn moul se ingacn. Moul lasr uh, ma sefanna kuht in oruh moul lasr inge nuh kac pa in ukwe na ma kahs luhn God fahk. Kuht ac tiac ukwe akwuck luhn alu, kuht ac tiac ukwe akwuck luhn mwet mahtuh, kuht ac tiac ukwe akwuck luhn facsin, kuh kain ohiyac nuh kwewa ma kuht use sang laeslah ma kahs luhn God tuhkuh nuh sesr uh. Fin kahs luhn God el tuhkuh in luti kuht inge, na lwelah in pa inge ma kuht luti ke kahs luhn God uh. Kuht tiac kuh in sang kuhtwena ma nuh ke moul lasr uh. Pwacnwacng el kaprikuhti, el kaprikuhti liki sukohsohklah luhn ma Bible uh, kuh kahs ma Bible uh tuhkuh nuh sesr nuh kac. El tuhkuh in tuhlekuhtlac, Ac use finsrak se ma kuht in kuh in liye kahlwem na pwacye srihpen tuhkuh luhn Jisus nuh facluh. El tuhkuh in tuhlac kuht liki kapihr se inge. Kuht in tiac moul in mwet luhlahlfongi, kuht kapihri ke kikiacp se inge. Kikiacp se ma tuhkuh kiacpwe kuht lohsrwaclah muhtahsr. Oruh kuht pahngon muh pwacye ma orek uh. Kuht pahngon muh pwacye pa inge alu pwacye luhk uh. Alu pwacye luhk uh pa Jisus Kraist. Wacngihn alu sahyac, nga luhlahlfongi muh kuht in ngwet nuh sesr, tiac inen alu kuhtwena ma. Kuht in alu, in kuh in honor Kraist Jisus, Wen nuhtin God. Pa inge ma nga luhlahlfongi nuh ke moul lasr, muh Bible uh tuhkuh in kahsrwe kuht nuh ke moul in luhlahlfongi lasr uh. Oruh mwet uh, oacna eltahl fohsack lah piac, mwet uh fohsack mihsenge lah piac na pwacye ma pwacye uh. Mwet uh fohsack na pwacye lah piac ma eltahl lohng uh. Wacngihn ma sahyac kuh lohng sahyacn kahs luhn God. Wacngihn ma sahyac kuht in lohng sahyacn ma kahs luhn God fahk nuh sesr uh. Kuht ac tiac wi pacl, wi ma mwet uh fahk uh, wi majority luhn ma uh. In kain pacl uh, pa ingacn ma sikyak uh. Mwet uh ma eltahl pahlah ke inge, oruh eltahl enenuh na wi tiac lohng lah pa inge ma Bible uh fahk uh. Bible uh ahkkahlwemye muh kuht in receive Christ, eis Kraist Jisus nuh ke moul lasr, kuht in eis, take him as our Lord and Savior, in pa ingacn finsrak se luhk kom nuh ke moul ma pahtpaht se inge. So, som nuh ke John sapta 14 fuhs 6. Fuhs se na luo nga sahflah ke devotion luhk uh in kuh in kahsrwe kuht pac. John 14 fuhs 6. Lah Jisus el topuk elos ac fahk, Nga pa inkacnek, ac pwacye, ac moul. Wacngihn mwet som nuh yurin Pahpah fin tiac ke nga. Wacngihn mwet som nuh yurin God fin tiac ke Pahpah. Wacngihn sie mwet som nuh yurin Pahpah fin tiac Jisus. Wacngihn sie mwet som nuh yohrohl. So kuht nohfohn enenuh in eis Jisus, elan Lord of our life, elan moul lasr, elan Savior lasr, kuht in receive Christ as our Lord and Savior. Kuht enenuh na pwacye in receive Christ. Kom kuh in fahk muh kom fahk Jisus, kom pruhe nuh sin Jisus. Tuh fin wacngihn relationship se ma kom oraclah, ahkos ma el oruh, ma el tuhkuh oraclah nuh sesr nuh kwewa kuht in follow inge ke moul lom an, na wacngihn pacna srihpen fahk lom muh kom muhta Jisus. Mweyen Jisus el weluhlos nuh kwewa suc ahkos kahs lal ac ukwe, ac oruh ma kahs lal ahkkahlwemye. Rom sapta 6, fuhs 22. 6, 22. Tuhsruhktuh inge, kowos sukohsohklah liki ma koluk, kowos mwet kohs nuh sin God, ma wo kowos eis pa sie moul suc kihsackihnyuckyang nohfohn nuh sin God, ac sahflahiyac moul ma pahtpaht. Tuhsruhktuh inge, nuh ten. Tuhsruhktuh inge kowos sukohsohklah liki koluk, ac kowos mwet kohs nuh sin God. Kowos mwet sukohsohklah nuh sin God. As mwet luhlahlfongi, kuht tiac sulpac moul in bondage, kuht tiac sulpac moul in ohiyac se ma kuht nuhkanlah. Kuht inse inge, mwet luhlahlfongi in Kraist nuh kwewa, kuht mwet sukohsohklah nuh sin God. Pwacnwacng moul lasr as mwet sukohsohklah nuh sin God, yohk na pwacye ma se inge ke nga liye nuh ke moul luhn mwet se ma sukohsohklah inge. Kuht ac pihlesrwelah luhngse lasr. Kuht ac pihlesrwelah kena lasr. Pihlesrwelah kain in ma nuh kwewa ma facluh offer nuh ke moul lasr uh. Puhs na pwacye ma ke moul lom, moul luhn kais sie nuh kwewa inse inge, kom tiac sukohsohklah na kom orekmakihn sukohsohklah se lom inge nuh ke luhngse na lom. Kom tiac kuh in, enenuh kom in orekmakihn sukohsohklah se lom inge in kuh in serve God, honor God, lah meac ma facluh usot muh wo ma nuh kwewa, tuhsruhk prioritize in kuh in God pa ke moul lom pacl nuh kwewa. 1 Peter sapta 2 fuhs 16 el ahkkahlwemye pac. 1 Peter sapta 2 fuhs 16 fin kuh in tuhkuh met uh. El ange, kowos in moul oacna mwet sukohsohk, tuhsruhktuh nimet orekmakihn sukohsohk lowos an in afinye kuhtwena ma koluk, ac kowos in moul oacna mwet kohs luhn God. Kuht in tiac orekmakihn sukohsohklah se lasr inge nuh ke luhngse na lasr. Kuht in tiac orekmakihn sukohsohklah se lasr in Kraist inge nuh ke kena lasr. Kuht in tiac, mwet orekmakihn muh kom etuh Jisus, oruh kom oruh na luhngse na lom muh, we, nga born again tari, nga planning nga etuh kahs luhn God. Sukohsohklah se ma kom srolah liki inge, kom ac som moul in kohs nuh sin God. Ma ke lom nuh kwewa fin facluh ma kom pwacrkihn, ma inge nuh kwewa, ma oan ke moul lom an, pihlesrwelah, fihliyac, prioritize in kuh nuh yurin God ke ma se inge. Pa inge ma fuhs inge ahkkahlwemye nuh sesr uh. Kom tiac orekmakihn sukohsohklah se lom inge. Bondage from sin to come in kuh in orekmakihn sukohsohk se inge, in kuh in muhtalac na kom oruh na luhngse lom. Oruh sukohsohklah se lom inge in kom in, meac kahs luhn God el fahk, kom oacna mwet sukohsohk, tuhsruhk nimet orekmakihn sukohsohk lowos an in afinyac kuhtwena ma koluk. Tiac ma koluk muhkwena pa pihsrapasr, ahngon kahs, sismohk, nihmnihm. Ma koluk pa, kom fin seahkos kahs luhn God, kom fin pihlesruh toeni, kom fin pihlesruh in kuh in oruh oacna ke ma Jisus el fahk muh kuht in oruh inge, kom fin pihlesruh kain ma nuh kwewa ke moul in luhlahlfongi lom, in kuh in pihlesruhlah, in ke pihlesruhlah ma fal kom in oruh ke fellowship, kom in pihlesruhlah ma nga som oruh kena lom, pa ingacn ma koluk sruhmuhnyuck uh. Kom ahkoslac nuh ke ikoac lom sifacna. Kom muhlkuhnlah ma ingacn, muhlkuhnlah ma ingacn liki moul lom an, in kuh in serve God, in kuh in tuhkuh nuh yurin God, ac pahsr yurin God, Pahpah, nga etuh lah pacl puhs nga pihlesruh kom. Nga etuh lah pacl puhs nga oruh kena luhk. Nga etuh lah pacl puhs nga fahsr liki akwuck lom ma kom se ngan fahsr kac. Nga etuh lah pacl puhs nga tiac tuhkuh wi ahkkweye ma wiyuck. Nga etuh lah pacl puhs nga fahlac liki. Kahsrweyuc na pwacye Pahpah ngan etuh na pwacye in luhngse kom yohk liki na kena luhk sifacna. Kahsrweyuc ngan kuh in liye kom as my Lord and Savior. Kahsrwe kom ngan kuh in tuhkuh alu nuh sum ke nguhn ac pwacye, ac in tiac kena luhk sifacna. Kahsrweyuc. Pa inge ohiyac ma nuh ke moul lasr as Christians, as mwet luhlahlfongi, kuht in kuh in karihngihn ke moul lasr uh. Ma se sruhmuhnyuck inge nuh ke kom free. Jisus el fahk, now Jesus said, "You shall know the truth, and the truth shall set you free." How many of you are living in bondage, even though you are set free from Jesus? Ekahsr, mwet ekahsr sesr, srackna muhta ke bondage, nuhnak ke ma la, nuhnak ke kena la. Ignorance, ignorance nuh ke spiritual moul, spiritual moul lom an. Ekahsr sesr, fuhkah moul in luhlahlfongi lom an? Kom ignorance nuh ke ma kahs luhn God fahk. Kom ignorance nuh ke ma utuckoht nuh sum. Kuht in tiac pa inge moul lasr as mwet luhlahlfongi. Ke Jisus el fahk ma se inge ah, el sramsram nuh sin mwet tuhma lutlut, el sramsram nuh sin mwet luhlahlfongi pa inge. Kom set free. Kom set free in kuh in muhta ke kohko luhn God, in kuh in muhta ac tiac orekmakihn sukohsohk lom an in afinyac ma koluk. Mwet orekmakihn sukohsohk lom an in afinyac ma koluk. Ke nga fahk muh ma koluk uh, lohng ahkkweye nuh ke ma share ke, tiac ma koluk na pa kuh in acnwucki mwet kuh sruhnga mwet, ma koluk kom fin lohng nuh ke, kuht ac liye ke moul lasr uh, kuht pihlesruh, kuht pihlesruh, kuht ignore, kuht ignore toeni luhn mwet luhlahlfongi, kuht ignore alu, kuht ignore in tuhkuh oruh, ignore in kuh in tuhkahkwack lututacng uh, pruhe nuh sin God, oruh ma kunacsr. Pa inge ma nga share ke pacl se inge. Nga praise God, kaksakihn God ma luhlahp pac ke moul luhn mwet nuh kwewa, moul luhn ma wiyuck nuh kwewa ma oasr in se inge tuhkuh lohng pac kahs luhn God ke lwen se mihsenge uh. Lwelah na pwacye kuht in kuh in etuh honor God na pwacye ke insiyacsr ke srihpen kom set free tari, kom tilac kapihr, kom sukohsohklah, kom ma nuhtin God, ma luhn God pa kom mihsenge. Lwelah kuht in kuh in pihlesrwelah kena lasr, ac honor God na pwacye ke moul lasr, in kuh in suk God nuh ke ma nuh kwewa kuht oruh. So pa inge devotion luhk, kuloh ma luhlahp nuh sin mwet wi kuht online, view pac devotion ke lwen se mihsenge uh. Lwelah misac luhn God in wi kowos nuh ke acn kowos oasr we an. Lwelah na pwacye fin oasr enenuh lom ke kahs luhn God in kuh in suk lah meac, oruh fuhkah kom in receive salvation lom. Kom sukohsohk pac in kuh in pahngon kuht nuh ke acn kuht oasr pac kac uh, nuh ke fellowship uh, kom kuh in pahngon pacna number 808-990-0495, kuh 808-597-7828. Nuh ke ip se ingacn fin oasr kihsen siyuck lom, sukohsohk in pahng kihsen siyuck ke nuh ke in kom in eis fuhkah salvation lom. Salvation el tuhkuh nuh sesr oacna ke kahs luhn God el ahkkahlwemye ke puk luhn Rom sapta 9 fuhs 10. Faniyac lah el ahkkahlwemye muh kom fin fahkwack ke alum lah Kraist Jisus el Wen nuhtin God, El luhlahlfongi muh el tuhkuh misac moulyak ke ma koluk lom. Pa inge ma prayer of salvation ma kom in oraclah ke moul lom. Na tukun kom oruh pruhe salvation, ac luhlahlfongi ke heart lom an nohfohn. Eklac liki moul in facluh se lom ingacn, moul in kena luhn facluh se lom ingacn, kom suk kom in receive water baptism lom, oraclah baptism lom an, in kuh in acknowledge na pwacye lah kom sang moul lom nuh sin Jesus. So pa inge ma nga ke share, lwelah misac luhn God in wi kuht nuh kwewa, kuloh nuh sin God ke moul luhn ma wiyuck inge ke pacl se inge. Fohlohk nuh glory, praise nuh kuh nuh sum. Kuht sang music in kuh in kol kuht ke kahsruh na kuht tuhkweni wi music, kaksakihn God ke pacl se inge. Sang sie pahs luhn Jesus. I've tasted and seen, yet questioned it all. Hallelujah, Jesus. Pahpah, kuloh ma luhlahp pac ke kahs lom. Kuloh ma luhlahp Pahpah ke moul luhn ma wiyuck nuh kwewa in luhngse inge. Ac moul luhn ma wiyuck ma srackna ahkos ac fahsrwelihk Pahpah ke lwen se inge. Kuloh pac ke moul luhn ma wiyuck ma wi pac viewing pac Pahpah message ke lwen se inge. Kuloh ma luhlahp Pahpah lah kom tuhlac kuht liki bondage luhn facluh se inge. Ac sihk kuht kahlwem na pwacye, tuh na pwacye finsrak nuh ke moul se inge Pahpah. Lwelah kahs luhk uh ma fahlac Pahpah. Lord, ac som sang pac finsrak nuh selos nuh kwewa Pahpah. Lwelah kuht in Lord. Kuloh na ma luhlahp Jesus. Kuloh ma luhlahp Pahpah, kom God fuhlwact, God moul, Jesus, oraclah ma nuh kwewa. Lwelah in desire lasr uh Pahpah, ma in kuh in muhta ke wolacna Pahpah. Ac kuloh ke moul luhn kais sie sucu Pahpah. Moul luhn pahpah, mwet fuhsr, mwet mahtuh Pahpah. Ke fellowship uh Pahpah. Kuloh na ma luhlahp Pahpah ke provisions nuh kwewa ke moul luhn sucu ac mwet kais sie nuh ke iwen muhta. Orekma ma nuh kwewa Pahpah, ma kuht liye, liye Pahpah, ma kom ahkolah pac nuh ke moul lasr. Kuloh na ma luhlahp Pahpah. Fal na pwacye in honor ye kom, na pwacye Pahpah ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp Pahpah. Wacngihn kuh lasr, etuh lasr sahyac in kuh in kaksakihn kom, honor kom pac ke pacl se inge. Thank you, Lord. Kom deserve praise, kom deserve glory, kom deserve honor. Kom God moul sesr, oraclah facluh. Kom oraclah Pahpah kena luhngse lom, kena fahk lom Pahpah. Fahk lom muhkwena, kahs lom oraclah ma inge Pahpah. Nuh ke pacl se inge. Kuloh Pahpah, ke protection lom, ke guidance lom, ac ke ma nuh kwewa. Pa inge mwe siyuck lasr Pahpah ke pacl se inge. Ke ma nuh kwewa Pahpah. Kuloh Pahpah ke pacl se inge. God kuhlacna, God moul, El suc Leum inkuhsrao, facluh ma nuh kwewa, nene Pahpah, ma inge nuh kwewa Pahpah. Kom God kuhlacna, God moul. Praises, honor, glory ma lom. Kuht in etuh na pwacye kuht honor kom Pahpah ke alu. Kuht fahk Pahpah. Kuht in etuh na pwacye Pahpah in moulkihn kahs lom inge, kahs lom inge ma tuhkuh pac. Kuht in ahkkweye kuht, ahksuwohsye kuht Pahpah ke moul luhlahlfongi lasr. Kuht in kuh in etuh na pwacye finsrak nuh ke moul se inge Pahpah. Ac fohlohk nuh praise, fohlohk nuh glory nuh kuh sin Pahpah. Thank you, Jesus. Hallelujah. I've tasted and seen, yet questioned it all. Still you remain. Change tasted and seen, yet questioned it all. Still you remain. Chase empty dreams and ran from your call and turned back again. And there's no other treasure on earth that amounts to your love. And I know, even if everything I know is taken away, I won't lose hope. I'll cling to the one who won't let go. Just give me Jesus, give me Jesus. Even if everything I know is taken away, I won't lose hope. I'll cling to the one who won't let go. Just give me Jesus, give me Jesus. I've searched the world, the highs and the lows. I've seen it all. Nothing compares and nothing comes close. You're all that I want. Ooh, and there's no other treasure on earth that amounts to your love. And I know, even if everything I know is taken away, I won't lose hope. I'll cling to the one who won't let go. Just give me Jesus, give me Jesus. Even at times when I can't see, I'll trust in the hand that's holding me. Yes, there is one thing that I need. Just give me Jesus, give me Jesus. Oh, even if everything I own is taken away, I won't lose hope. I'll cling to the one who won't let go. Just give me Jesus, give me Jesus. Oh. Praise the Lord. Praise the Lord, nuh kwewa. Nga kuh in som nuh ke kaksak lasr ke pacl se inge, met liki na kuh in tuyak welcome-ye, greet-ye mwet nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge. Kuht som nuh ke kaksak lasr. A message lasr ma tuhkuh sel Pastor Kevin pac ke pacl se inge, so kowos suhkahk ke lwen se mihsenge uh. Fokoko kuh oasr, oasr pac. We got live. So praise the Lord, mwet nuh kwewa. Sang se Pastor Jesus ke pacl se inge. Sifilpacna liyelah Sister Michiko. Welcome back, Sister Michiko, Alice. Kuloh ke oasr pacl lowos an. Oacna ke nga welcome kais sie nuh kwewa in se inge met liki kuht som nuh ke kaksak lasr. Kaksak lasr uh, kuht tuhkuh in tuhlahlah kain in ma nuh kwewa ma kom tulokihn kom. Kuht tilac na nga share pa inge. We are free from bondage mihsenge ke srihpen ke kahs luhn God nga share pa inge, el ahkkahlwemye muh we've been set free. Got set free from the power of bondage and all that. So ke srihpen Christ Jesus ma el ahkkahlwemye muh, if you know the truth, the truth shall set you free. So we are free indeed. Indeed we are, because of him, Christ, who did that all for us here. So lwelah kuht in kuh in etuh na pwacye, etuh kaksak, etuh, oruh kom in etuh kaksakihn God, oacna ke sruhmuhnyuck ke puk luhn Sam ma, ohiyacn kaksak lal David nuh sin God ma, el wacngihn, el lah sie se muhta, el oruh kaksak lal ne, tuh kiyacl pacna in liyacl muh na in wein se kuh kain ma ingacn. So lwelah na pwacye kuht in kuh in etuh honor God na pwacye ke moul lasr. So just welcome everybody. Welcome everybody ke pacl se inge, tuyak usrukyac poun se mwet an. Welcome ye poun se mwet an. Sang kuloh nuh sin God ke moul luhn mwet se ingacn. Acn mwet Kosrae inge som nuh wacluhng mihsenge. Tahl Symphony of Hope wi pac tuhlihk Francie ma tuh som nuh wacluhng mihsenge, finsrak uh pa eltahl kuh in som srallah lohm ekahsr yuruk kuhtuh fin wacluhng inge, nuh ke outreach laltahl mihsenge. So they're gonna be heading out to Wacluhng, maybe in, actually they're on their way there. I mean, eltahl ma ohiyac tahfuh mwet nuh kwewa in tari ke pier. So pruhe ke moul luhn fahlac laltalos inge, elos ahkkahlwemye lah ke Bible service laltahl nga tune in lohng. Oasr mwet alkosr tuh pac eis salvation lalos. Eltahl eis salvation lalos, can receive Christ ke moul lalos. So, arlac yohk na pwacye ma sikyak nuh ke moul luhn mwet Kosrae inge nuh ke puhs, nga lohng kais sie ma, nga sramsram sel Pastor Marlon, sifilpac sramsram sel Sister Rose ke fong ah. Mwet uh ma muhta, ma taltallah liki ohiyac se inge oruh mwet uh suk na pwacye in kuh in lohng kahs luhn God ke pacl se inge. So, nga muh in sie ingacn ma kuht in tiac tui in kuh pruhe pac ke moul luhn mwet inge, moul luhn tuhlihk nahtuhsr ma oasr Kosrae nuh ke mission ingacn, wi pac tuhlihk fuhsr ekahsr ke YWAM ma som use pac gospel se nuh fin acn Kosrae inge. So arlac yohk ma sikyak fin acn Kosrae inge, nga muh mwe praise report lasr pa inge nuh sin mwet nuh kwewa in kuh in honor-i na pwacye. Liye na pwacye ma fahko ma tuhkuh ke inge. Fahko ma ahkosr luhn kais sie nuh kwewa inse inge, ma oraclah move ma som pac pruhelah moul luhn mwet lahngi. Ma sikyak ke, srihke fohlohk nuh ke year 2000 fahsruh. Ma sikyak ke year 2000 fahsruh. Kuht tilac mwet uh na tuhkuh, na tuhkuh, na tuhkuh. Tuhkuh nuh ke in kuh in suk moul la. Na fahlac ne 2022. Na muh muhta taltallah ma, tuhlihk ma na muh. So, ke nga liye na pwacye, nuhnkuh na pwacye uh, kuht in tiac pihlesruh ke srihpen puhs na pwacye mwet inge, ne inse inge in kuh in liye ma kom tiac oruh inge. Atacn worship, kaksak lom pacl ma kom tiac oruh inge, mwet uh inge na pwacye nuh ke ma inge in kuh in, mwet uh ke muhta inse inge wi komtacl. Mwet uh ke muhta inse inge wi komtacl kaksakihn God inse inge. Puhs ma mwet uh lotwelah ke eltahl liye live ma inge in kuh in, eltahl inge ma kihsen kuhtuh nga ke tu welul sister Akiko, sister Mama, sister Gina, ma kona muhta ke siarangrang inge muhta kaksakihn God. So, pa ingacn in kuh in ikacslah pac nuh sesr, kuht in tiac pihlesruh na pwacye in kuh in liye ma Pahpah Lucng El oruh nuh ke moul luhn acn se inge, acn se inge nuh ke muhtwacwacack yac 2020 fahsruh ah. Arlac puhs ma nga liye ke fahsruh se ingacn ke kuht, tuh ke 2018, 19, oasr pac ma met liki na kuht tilac nuh ke 20. So ma Pahpah Lucng El oraclah, Pahpah Lucng El ahkolah tari acn se inge met liki 2020 tuhkuh ah. Kuht muhta oruh service lasr ke inkuhl lal Pastor Kevin ah, 2018. Na fahk muh kuht in tui, eltahl tiac kuh in oruh kain service se inge. Na testimony ma tuhkuh nuh ke ma sikyak mihsenge inge, Pahpah Lucng El ahkolah na pwacye lah kuht tiac etuh muh kuht ac sruokyac acn se inge, ac kuht sruokyac. Testimony yohk ma sikyak ke acn se ma kuht tuhkuh ngwetngwet tuh kuht tausin ekahsr tiac moli nuh ke ren in se inge. Tuh muhtwacn kiyacsr kuht moli ren se inge tuh 600 mahlwem se. 600 mahlwem se pa fahsr ne kain, ayaol ke kain in mwet rani acn se inge, nga mwet, kuht muhtwacnglah mwet tolu, ahkosr pa tala Elks Lodge pa kuht muhta yac inge in manage acn se inge, so mwe kaksak lasr pa ingacn, mwe engan lasr pa ingacn nuh ke in kuh in liye na pwacye. So music lac kol kuht, kuht tuhkweni wi music, kaksakihn God. Praise the Lord. Praise Him when the sun more time. Hallelujah, hallelujah. Kom pa tohkohsrah, ac kom Leum fin ma nuh kwewa. Kaksak inge nuh tok, Leum God kuhlacna. Kom God fuhlwact, God kuh, wolacna ac pwengpweng. Ma lom ma nuh kwewa inkuhsrao ac facluh. Kom pa tohkohsrah, ac kom Leum fin ma nuh kwewa. Kaksak inge nuh tok, Leum God kuhlacna. Kom God fuhlwact, God kuh, wolacna ac pwengpweng. Ma lom ma nuh kwewa inkuhsrao ac facluh. Kom pa tohkohsrah, ac kom Leum fin ma nuh kwewa. Kaksak inge nuh tok, Leum God kuhlacna. Nuhnkuh ke kuh usrnguck lom, ke nga liye facluh, kom orwaclah ma nuh kwewa ke lwen ohnkohsriyacna. Nga fwefwelac ke orekma lom, mweyen lah kom pa God. Nga ac kaksakihn kom inge nuh tok. Kom God fuhlwact, God kuh, wolacna ac pwengpweng. Ma lom ma nuh kwewa ac facluh. Kom pa tohkohsrah, ac kom Leum fin ma nuh kwewa. Kaksak inge nuh tok, Leum God kuhlacna. Kom God fuhlwact, God kuh, wolacna ac pwengpweng. Ma lom ma nuh kwewa ac facluh, ac kom pa tohkohsrah, ac kom Leum fin ma nuh kwewa. Kaksak inge nuh tok, Leum God kuhlacna. One more time. Kom God fuhlwact, God kuh, wolacna ac pwengpweng. Ma lom ma nuh kwewa inkuhsrao ac facluh, facluh. Kom pa tohkohsrah, ac kom Leum fin ma nuh kwewa. Kaksak inge nuh tok, Leum God kuhlacna. One more time. Kom God fuhlwact, God kuh, wolacna ac pwengpweng, wolacna ac pwengpweng, ma lom ma nuh kwewa inkuhsrao ac facluh, facluh. Kom pa tohkohsrah, ac kom Leum fin ma nuh kwewa. Kaksak inge nuh tok, Leum God kuhlacna. Kaksak inge nuh tok, Leum God kuhlacna. Kaksak inge nuh tok, Leum God kuhlacna. Met liki na kuht fahsr nuh met ke kaksak lasr uh, luhngse pacna kaksakihn God ma luhlahp pac ke moul lom, moul luhn mwet nuh kwewa ma tuhkuh wi kuht pac ke lwen se mihsenge uh nuh ke service lasr. Oacna ke nga share pa, nga ke share, lwen share Sam soko nuh sesr. Sam 37. 135. Sam 135. Nga rit elange. Kaksakihn Leum God, kaksakihn inen Leum God, kowos mwet kuhlwacnsap lal, suc tui in lohm sin Leum God in tempuhl luhn God lasr. Kaksakihn Leum God mweyen El wo, yohk on in kaksak nuh ke inel, tuh El kuhlwacng, El sulaclah Jacob nuh sel sifacna, ac mwet Israel tuh elos in mwet lal. Nga etuh tuh Leum God El fuhlwact, El fuhlwact liki god nuh kwewa. El oruh kuhtwena ma El luhngse oruh inkuhsrao ac fin facluh, in meoa uh ac acn loal ye kof uh. El use puhkuhnneng in pahkah liki kapihn kuhsrao. El oraclah sarom nuh ke pahkah uh. El use eng liki nien fihl ma lal. El uniyac won se nuh kwewa in acn Egypt, nuhtin mwet oacyacpac nuhtin kosro. El oruh mwenmwen ac oruh ma sahrkuhk in acn we. So, in kuh in ahkkweye kuht na pwacye lah God se inge El oruh ma nuh kwewa. El kuh in use, El kuh in eslah. El kuh in oruh ma nuh kwewa ke na luhngse lal. Lah kom oasr se inge in tuhkuh wi kuh in kaksakihn God. Lwelah na pwacye kuht in kuh in kaksakihn God ke srihpen El deserve. El deserve kuht in kaksak luhn. It's not about any of us right now. El tiac ma ke kuhtwena mwet. Kaksak se inge, ma kuht oruh inge ma nuh sel. Na nga siyuck, it's a corporate thing in here. As believers, let's all unite as one. Kuht tuhkweni, mwet nuh kwewa, kuloh kuh na in fihlwac se inge, unless oasr tuhlihk nuhtum. Kom puhtwena tuh, kom kuh in muhta tok an, liyacacng tuhlihk an. Kuht nohfohn na kuloh ke na acn sefanna in show unity lasr in Christ, in tuh lah kuht nohfohn na insese, ma sefanna in Christ. Kuht tuhkuh in honor God se inge. Tuhlihk srihsrihk, little ones, pay attention. This is all about, it's not about you. It's not about mom and dad. It's about Jesus. It's about our Lord, which deserve for us to really honor Him, glorify Him, to acknowledge Him, knowing that He's our God. He's good. His goodness endures forever. And let us continue worshiping and praising Him. Let us praise Him. Let us honor Him. Lwelah na pwacye. Etuh kaksakihn God. Mwet oruh, mwe ahkfal min nga oruh. Kaksakihn God na pwacye. Kaksakihn na pwacye ke insiyom nohfohn, ke kuhiyom nohfohn, ke nguhnum nohfohn. Kaksakihn God. Kuht kaksakihn mweyen El worthy. El worthy, El deserve. El deserve kuht in kuh in honor. It's not about anybody right now. Just leave everything out of your mind. Eslah, ekuhllah nuhnak lom an ingena ke El renew nuhnak lom ke lep na lwen. Every day when the sun rise, when you wake, you have a renewed mind that day. Lwen se ingacn sasuc, ma lac sasuc. Forget the past. Think about now. It's now or never. Let's worship Him. Let's praise Him. Honor Him, which alone deserve, then glorify. Wi music, kuht in tuhkweni kaksakihn ke pacl se inge. Sang kuhiyom nohfohn na. Kuhiyom nohfohn na. Kom finne ke fork, footloop, footmen, jumping jack, oli, kuh akuhtuhn, akuhtuhn, akuhtuhn. Praise the Lord. Let's praise Him. Hallelujah, Jesus. We praise you, Lord. Thank you, Jesus. Kuht sifilpac sang music. Music. Music lac kol kuht. Fahkwack puhsren engan nuh sin Jehovah. Kuhlwacnsap na sisacl fuhlwactlacna. Utyak nuh muhtuhnfacl fahk kuloh, Jehovah, Jehovah God. Fahkwack puhsren engan nuh sin Jehovah. Kuhlwacnsap na sisacl fuhlwactlacna. Utyak nuh muhtuhnfacl fahk Hallelujah. Kuloh ma luhlahp Pahpah. Kuht wowoyak ke puhsren kaksak in kuhnauslah kais sie. Ma sruok wi kom koflahna wi oe kaksak. Kuht in kuhnauslah kowos sukohsohklah ke inen God kuhlacna. Ahkolah liye God luhk, ei God Moses. Kuht wowoyak ke puhsren kaksak in kuhnauslah kais sie. Ma sruok wi kom koflahna wi oe kaksak. Kuht in kuhnauslah kowos sukohsohklah ke inen God kuhlacna. Ahkolah liye God luhk, ei God Moses. Kuht wowoyak ke puhsren kaksak in kuhnauslah kais sie. Ma sruok wi kom koflahna wi oe kaksak. Kuht in kuhnauslah kowos sukohsohklah ke inen God kuhlacna. Ahkolah liye God luhk, ei God Moses. Kuht wowoyak ke puhsren kaksak in kuhnauslah kais sie. Ma sruok wi kom koflahna wi oe kaksak. Ac kuht in kuhnauslah kowos sukohsohklah ke inen God kuhlacna. Ahkolah liye God luhk, ei God Moses. Praise God. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me, and I took back what he stole from me, and I took back what he stole from me. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. He's under my feet, he's under my feet. Satan is under my feet, feet, feet. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me, and I took back what he stole from me, and I took back what he stole from me. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. He's under my feet, he's under my feet. Satan is under my feet, feet, feet. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me, and I took back what he stole from me, and I took back what he stole from me. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. He's under my feet, he's under my feet. Satan is under my feet, feet, feet. I went to the enemy's camp and I took back happiness, love. To the enemy's camp. He's under my feet, he's under my feet. Satan is under my feet, feet, feet. I went to the enemy's camp and I took back peace. And I went to the enemy's camp and I took back joy. 'Cause he's under my feet, he's under my feet. Satan is under my feet, feet, feet. Praise God. Thank you, Lord. Joy is mine. God is not dead, no, he's alive. God is not dead, no, he's alive. God is not dead, no, he's alive. I can feel him all over me. Come on, let's feel it. Feel it all over you. God is not dead, no, he's alive. God is not dead, no, he's alive. God is not dead, he's alive. I can feel him all over me. One more time. God is not dead. He's alive. God is not dead. He's alive. God is not dead. He's alive. I can feel him all over me. No, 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 no. God is not dead. No, he's alive. God is not dead. No, he's alive. God is not dead. No, he's alive. I can feel him all over me. No, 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 no. No, God is not dead. No, he's alive. God is not dead. No, he's alive. God is not dead. No, he's alive. I can feel him all over me. Sang se pahs luhn Jisus. Sang se pahs luhn Jisus. Praise the Lord. Sang se pahs. Kuloh. Tiacna fair. Tiacna fair lah kuht on Joy Is Mine, mwet ke media inge muhta, ke met tok ah muhta. Ma sign in muh nga ahsor. Oi, Pahpah Lucng, oi, Pahpah Lucng nuhnak muhnahs nuh suwos. Praise the Lord. Kuloh nuh sin God. Pwacye. Fin Jisus el wacngihn sihk ke moul luhk uh, nga nuh Kosrae wacngihn, nga muhta, nga tun se acn Kosrae pa ke nuhnak luhk uh. Acn Kosrae. Sang se pahs luhn Jisus. Finne, tuhsruhk, ke kuhlwacng luhn God. Luhngse luhn God, nga muh share pac tari. Pa inge ma God El oraclah ke moul lasr uh. El oraclah ke moul lasr lah. Aniel ne muhta lah, sweetheart lom muhta lah kuh, tuh kom muhta inge, etuh lah Pahpah Lucng El karihngihn, liyaclacn, ke ma ke, na liyeyang pacna nuh ke. Liyeyang pacna Friday, Saturday nga muh nga ahng na ke lwen luo tari, muhta na in ahng luhk. Tuh tiac ahng, nga muhta sie ingacn eis pacna pacl luhk ke in kuh in oruh rit luhk ma nuh kwewa. Tuh yohk pacna distraction na kuh oasr inge tuh nga kampare pacl na kahsrwe ngan muhta na ke ma nga oasr ke inge. Ise nuh sihk ngan kuh in patient, ngan kuh in muhtweng ma nuh kwewa. So, pwacye lah, pa inge nuh ke moul lasr tuh pacl uh. Nga etuh lah ma se kais sie, sie Henry el puhlakihn kuh nga puhlakihn. Kais sie sesr. So, Michiko el som pac lutu ah. Nena el muhta. El ac wi pac som. Oh, el ac tiac sora. So, kuloh nuh sin God na pwacye ke moul lowos an. Nga muh pruhe lowos, ma nuh kwewa in kuh in wi kuht, ahkkweye kuht pac ke ma kuht oasr pac kac. Continue kuh in pruhe ke tuhlihk nahtuhsr ke acn eltahl oasr we inge. Oacna ke Sarah, eltahl som nuh wacluhng mihsenge. Eltahl som forfor ke inkuhl wacluhng inge. Distribute Bible. Sang pac kuh in share nuh ke moul luhn mwet wacluhng inge ke fahsr lalos uh, som lalos uh pa ingacn. So in kuh in ahkkweye, pastor ma luhn sramsram se ke ah, ngan tahfwelah nuh sin mwet nuh kwewa Kona inge, luhngse nuh suwos, mwet ke Kosrae Kona Fellowship. Eltahl akihlen na pwacye orekma, kuh lowos ma, pwacnwacng ma inge kuh in sikyak, kuht tiac fahko, ma fahsr luhn tuhlihk mwet inge nuh fin acn lasr inge in som share kahs luhn God nuh sin mwet nuh kwewa fin acn Kosrae. So oasr na pwacye mwet ma eltahl liye ma taltallah pac ke kapihr lalos. Elos sukohsohklah, oacna ke share ke devotion lasr ah. Elos sukohsohklah ke srihpen eltahl lohng kahs. Kahs pa som yohrohlos, eltahl lohng, kuh in ahkkweye pac mwet lasr. Mwet Kosrae inge nga luhngse na pwacye mwet Kosrae lasr nuh kwewa. Pa inge acn kuht mahtuh, acn lasr uh, kuht in tui in kuh in sruhk acn lasr. Pwacye, kuht in ngalkihn ke inen God lasr, ma nuh kwewa. Pa inge ma acn ma Pahpah Lucng El se luhk kom, pwacnwacng muh kuht in support-i pac ke pruhe, ke ma inge nuh kwewa pacl nuh kwewa in kuh in sruhk tuh mwet. Pwacye lah mwet inge direction laltahl ke kahs luhn God ke tuhkuh nuh selos ke pacl somlah. Sruhk ma in kahlwem se ingacn srihpac fohlohk, oacpacna ke kuht etuh muh som eltahl pac ke sie 18, ekahsr 18, ekahsr ma wosasuc inge som sun acn we ah. So, kuloh nuh sin God ke moul lowos. Nga muh kuht orwaclah offering lasr. Offering lasr uh fah kuht som nuh ke message ma ahkfahsryeyuck sel pac Pastor Kevin ke pacl se inge. So, kuht kuh in tuhkweni tuyak, honor God pac ke mwe sang ma nuh kwewa ma oasr sesr, in kuh in likiyac pac luhlahlfongi lah ma nuh kwewa srackpacna ma luhn God, whether tuhlihk, lohm, orekma, ma nuh kwewa, ma luhn God pa ma nuh kwewa ke kuht etuh mihsenge uh. Kuht in kuh in etuh honor God ke ma oasr sesr, ma nuh kwewa ma utuckuh nuh sesr uh, kuht in kuh in fohlohkihn pac nuh sel in kuh in honor el ke mwe sang kuh tithes and offerings nuh ke ma kuht orwaclah ke pacl se inge. So, kuht kuh in tuyak honor God pac ke mwe sang lasr. Sifilpacna kaksakihn kom ma luhlahp Pahpah ke lwen se inge, ke moul luhn ma wiyuck inge Pahpah. Kais sie selos nuh kwewa Pahpah suc faithfully pac kuh in oruh tithes ac offering lalos Pahpah ke lwen se mihsenge uh. Elos in etuh lah kom pa provide ma nuh kwewa, kom provider lasr, kom God lasr, kom wolacna Pahpah ke ma nuh kwewa suc fal na kuht in kuh in kaksakihn kom. Fahk kuloh ma luhlahp sum Pahpah ke mwe sang kuh ma nuh kwewa ma mihsenge pac nuh sesr ke pacl se inge. Luhlahlfongi lah tuhlihk inge Pahpah, tuhlihk nahtuhsr inge ma kuh pac kom mihsenge pac nuh sesr in kuh in karihngihn, liyacacng in kuh in tuhfahlah pac nuh ke luhngse lom Pahpah. Kuloh ma luhlahp Pahpah ke moul luhn tuhlihk nahtuhsr, mwet lasr ma oasr fin acn Kosrae. Blessing som in oan fin acn se inge Pahpah nuh sin mwet lasr. Elos nuh kwewa suc sang pac time lalos, efforts nuh kwewa lalos in kuh in ahkfahsrye ma inge fin acn lasr, fin acn Kosrae inge Pahpah. Bless-ye kais sie se inge Pahpah, bless-ye mwe sang inge. Lwelah kom in kuh in increase pac Pahpah nuh ke moul luhn kais sie sucu, ninac pahpah, tuhlihk Pahpah ke fellowship uh Pahpah. Ke fohlohk glory, praises, honor nuh sum Pahpah, in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Kuht kowos kuh in orwaclah mwe sang offering lowos an, na kuht som nuh ke message ma ahkfahsryeyuck sel Pastor Kevin pac ke lwen se mihsenge. Kuloh ma luhlahp, lwelah na muhnahs ke message uh fahsr pac, kuht in na muhnahs karihngihn pac tuhlihk nahtuhsr uh in kuh in tiac disturb-i pac message ma fahlac. Kuht in kuh in etuh honor-i na pwacye, respect-i kahs luhn God ke fahlac. Kuloh ma luhlahp, praise the Lord. Ui, that. My boat of life sails on a troubled sea. Ever there's a wind in my sail, but watches over me when the breeze turns into a gale. I know the master of the wind. I know the maker of the rain. Yeah, he can calm the storms, make the sun shine again. I know the master of the wind. I know the master of the wind. I know the maker of the wind. Yeah, he can calm the storms, make the sun shine again. I know the master of the wind. Sometimes I soar like an eagle to the sky. Amongst the peaks my soul can be found, and an unexpected storm may drive me from the high. It may bring me low, but it cannot bring me down. Sometimes I soar like an eagle to the sky. Among the peaks my soul can be found, and an unexpected storm may drive me from the high. It may bring me low, but it cannot bring me down. 'Cause I know the master of the wind. I know the maker of the rain. Yeah, he can calm the storm, let the sun shine again. I know the master of the wind. I know the master of the wind. I know the maker of the rain. Yeah, he can calm the storm, make the sun shine again. I know the master of Ac yohk liki nuh kwewa, ahkkahlwemye srui ma el pa God lom. El pa God, wacngihn sie sahyac. Met liki na kom nuhnkuh ke oruh pa kuh in ke moul lom an, sang kuloh lah el pa God lom uh. Hallelujah. Kom soenna ke, el Make the sun shine again. I know the master of Hallelujah. I know the master of the wind. I know the maker of the rain. Yeah, he can calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. I know. Hallelujah. Do you know who the master of the rain is? Do you? Hallelujah. Lift up your hands and praise the master of the rain, the creator of all things. Yes. Yeah, he can calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. I know the master of the wind. I know the maker of the rain. Yeah, he can calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. I know the maker of the rain. Yeah, he can calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. Yes, I know. I know the master of the wind. Yes, I know. I know the maker of the rain. Yeah, he can calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. I know the master of the wind. I know the maker of the rain. Kom pa God lasr. Kom pa ma nuh kwewa. Kom pa ma nuh kwewa nuh ke moul lasr. O, kuloh ma luhlahp, O God. Kuloh ma luhlahp. Pahpah, mwe siyuck luhk, kahs se nuh kwewa se ma ilyak inge, nuh ke mihsenge, tuh elos in kuh in puhlakihn engan lalos kom, ke elos tuhkuh wi tuhkweni in ahkkweye nuh kwewa. Pahpah, kahs in siyuck se nuh kwewa, tuh ma nuh kwewa se ma orek ke lwen se inge mwe ahkkweye nuh sesr, in kuh in mokle insiyacsr. O God, Holy Spirit lom in puhsrallah sie nuh kwewa online ac ke floor se inge suc ma wi kuht pac ke tuhkweni. Tuh kuht ma sefanna in engan, in engan ke kahs lom, in engan ke luhngse lom. Hallelujah. Ke kuloh se inge ahkkahlwemye nuh sesr ke lwen se inge. Oh, yes, kuht sot glory, kuht sot kaksak. Ma inge nuh kwewa ma lom, ac kom ac kuht share sin kuhtwena ma, yurin kuhtwena mwet. Hallelujah. Ma lom muhkwena pa glory, honor, and praise. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Kuht fahk kuloh ke inen Jesus. Oh, yes. Kuloh ma luhlahp. Acn nuh kwewa ma mwet luhn God tuhkweni we. Oh, yes, Pahpah. Oh, apkuhran elos, puhsralos, insiyaclos, arulacna puhlakihn engan, engan, engan se ma kom muhkwena pa kuh in sa. Arulacna sukohsohk ma kom muhkwena pa kuh in sa. Ma tuhkuh ke kahs lom. Yes, Lord. Kuloh ma luhlahp. Kosrae is on fire. Glory to God. Lwelah kuht in kuh in wi mwet luhn God engan ke ma elos engankihn mihsenge. Lwelah in mwe engan se nuh sesr nuh kwewa. Engan yohrohlos suc engan, ahsor yohrohlos suc ahsor. Tuh kuht in kuh in puhlakihn engan se inge sesr mihsenge. Ke mwet luhn God engan, ke mwet uh tuhkuh nuh ke kahlwem se inge, nuh ke etwacack se inge, nuh ke luhngse luhn God, in oasr engan lom. Kom fin tiac puhlakihn, kom in kuh in arulacna suk na pwacye. Kihsen siyuck na pwacye in kom lah, pwacye lah kom genuine na pwacye luhngse se lom an. Kuh fuhkah? Fin wacngihn engan se ingacn sum, Glory to God, glory to God. Pwacye na pwacye lah God El luhngse acn Kosrae. Pwacye na pwacye lah orwaclah ma oasr Israel se inge in sifilpacna sikyak. Lah orwaclah mwet lasr in kuh in puhsisacllac. Mweyen only then revival kuh in sikyak fin acn Kosrae. Ke mwet uh puhsisacllac, ke mwet uh masrinsral nuh ke ma pwacye luhn God, ac sikyak revival se inge. Mwet uh fohlohkoh nuh ke engan se, the first love, muhtaunyucki ke pacl loes se. Mwet uh fohlohkoh. Kuloh nuh sin God ke mwet fahkwack. Kuloh nuh sin God ke mwet pruhe. Kuloh nuh sin God ke mwet suc oruh kahsruh la nuh ke ministry. Ke ohiyac nuh kwewa se ma kom oruh, kom in etuh na pwacye lah tiacna wihklac yurin God ma kom oruh. Fin oasr reward luhn el suc sang Allen Cove se nuh sin province se, el eis province reward kac. Ac kom fin oruh kahsruh lom nuh ke orekma luhn God, kom fin pruhe, kom fin fahkwack, kom fin sang mwe kahsruh lom in kuh in kahsruh orekma luhn God, etuh na pwacye ma se inge. Kom ac reap hundredfold ke moul se inge. Wi persecution ac moul ma pahtpaht nuh tok. Pwacnwacng mwet kom seko, sahyac pacna, kom na akihlen lah tiac ma lom pa ma ingacn. Kom na akihlen lah kom steward se muhkwena ke ma ingacn. Wacngihn ma luhk tacn. Nga kom koflufal tuhkuh nuh fin facluh, nga kom ac oacpacna som nuh yurin God. Wacngihn ma kuht ac us tuhkuh, wacngihn ma kuht ac us som. So, mwet kom in us ma in yurum. Mwet kom in luhngse kuhtwena. God El ahkinsewowoye kom, in kom pa fuhlwelah ma se inge nuh sin mwet uh. In kom pa fahsr ma se inge. Mweyen ke kom fuhlwelah, El ac urohklah kom oacna faucet se ma kuhtwena kuhte, el na overflow na overflow. Kom fin kaliyac, na kauli pac. Ahkkweye kom, pahng nuh ke pacl se inge, arulacna yohk enenuh. Tuh tiac ke srihpen God El koflah in oruh, mweyen El ke mwet luhn God in tuyak, El kena bless kom ke mwe moul se mihsenge ac ke moul se fahsruh. So, arulacna kuloh nuh sin God, lwelah kuht in kuh in wi engan ke ma orek fin acn lasr. Kuht in tiacna muhlkuhnlah, kuht in kalweni in fahk kuloh nuh sin God. Arulacna nga engan na pwacye ke nga lohng. Arulacna yohk na pwacye. Nga liye ma se ke arulacna neighbor se luhk met. Nga liye el welah, el oraclah water baptism lal. Nga kuloh nuh sin God ke Ninac Martha. Kuloh nuh sin God na pwacye. Mwe engan na pwacye se luhk. Ac nga engan na fuhkah pac mwet sahyac ma liye mwet lalos tuhkuh nuh ke. Nga luhlahlfongi muh kuht nuh kwewa oasr kuhpahsr lasr nuh ke kais sie mwet tuhkuh inge. Oacna kuht in kuh in ahkkahlwemye na pwacye srui lasr nuh sin God. Kalweni in fahk kuloh ke ma God El ikacslah nuh sin mwet fuhsr wiyacsr in Kraist, mwet fuhsr nahtuhsr ke moul, in kuh in orekma ke kahs luhn God mihsenge. Nga oacyacpac fwefwelac na pwacye pac ke kuhtuh ma nga lohng pac. Ke nga fwefwelac na pwacye ke kuhtuh sin mwet ma lain, kuhtuh sin mwet ma lain inge, elos pahngpahng mwet luhn God, mwet etuh kahs luhn God. Wow. Nga fwefwelac na pwacye kac. Srihke nuhnkuh, kom fin mwet se luhn God, mwet luhlahlfongi se inge, kom ac tiac engan ke kahs luhn God fahsruh. Kom ac tiac wi srosro ke kahs luhn God tuhkuh sun. Pa ingacn mwe engan lasr uh. Arulacna kahlwem lah suc mwet luhn God uh ke pacl se inge. Kom ac kuh in akihlen mwet suc ma tiac luhngse ma pwacye. Fin oasr ma kom tiac insese kac, ma kom fahk muh tiac ma ke kahs luhn God, arulacna wo kom tiac lohng ma eltahl fahk uh. Tuh fin kahs luhn God, nga tiacna etuh lah efuh kuh in kuh in sruhngwacyuck. Mweyen kuh ke srihpen ma akwuck lasr uh, Meac se oruh kuht in kuh in reject kahs luhn God? Liye ma se inge. Srihke petsacelah. Kuht eislah nohfohn na inen alu. Wacngihn inen alu, ac mwet luhlahlfongi ke Kraist muhkwena. Nga plead nuh sin mwet luhn God as a believer, as a fellow believer. Nga arulacna plead nuh sin mwet luhn God yen nuh kwewa, yohkna nuh sin mwet lasr. Liye kahs luhn, muhta ke kahs luhn God. Mwet kom sruhnga ma mwet inge oruh ke elos fahk kahs luhn God. Mwet kom ahkkahlwemye lah kom tiacna kahlwem ke kahs luhn God, pa oruh kom fahk ma nuh sin God, mwet sahyac. Arulacna kahlwem na pwacye, el oruh na pwacye in kahlwem na pwacye lah suc na pwacye mwet luhn God. So, nga pahng nuh sin mwet luhn God, as a fellow believer, as a leader, kuht in kuh in acsmaklac. Liye moul luhn mwet uh. Kuht in tiac arulacna elyah ke kuhtwena ma, lah finne nuh ke wal, nuh ke facsin, nuh ke kahs luhn God fin pa fwackyuck uh, na efuh kuh in tulokinyuck? Efuh kuh in sruh? Suwohs fuhkah se lom kom in kuh in sruok kahs luhn God, kom in kuh in tulokihn kahs luhn God? Wacngihn suwohs lom. Wacngihn na pwacye. Wow. Nga amazed na pwacye, nga fwefwelac na pwacye ke nga lohng ma se inge. Mwet ma pahngpahng, tiac mwet sahyac. A mwet se ma pahngpahng, mwet luhn God, mwet kol. Pahkomuhta. Kuht ac tuyak muhtuhn God sie pacl. Kuht pa give account ke ma kuht oruh. Kom sahngweng kac, kuh kom sahngweng sin mwet uh? Kom enenuh kom sulaclah. I'd rather be hanging on the limb likina ngan wi mwet nuh kwewa sahyac, pahtok ma se ma tiac pwacye. Nga etuh lah oasr inmahsrlowos, pwacnwacng nga pahng inge. Oasr inmahsrlowos mwet kol ma kahlwem na ke pwacye ke ma pwacye. Tuhsruhk kowos koflah mukwikwi ke srihpen akwuck, ke srihpen fahk luhn mwet. Paralysis. Mwet uh paralyzed na pwacye ke ma pwacye mihsenge. Elos kuh in liye lah meac pwacye. Tuh elos paralyzed na pwacye ke ma nuh kwewa sahyac. Eltahl ke fahk, a eltahl sruhnga in koluklac ineltahl. Eltahl sruhnga in tuliyucki ineltahl. You will be kicked out of the synagogue, Jesus el fahk. Kom ac ahkkweokyeyuck, kom ac kihpacklac liki synagogue lom an. Jesus el warning mwet luti somlah, mwet sap somlah. Kuht mwet kuhlwacnsap, kuht nuh ahkkweye na pwacye sie sin sie. Mwet se ma sahngweng uh, nga fahk nuh sum ma se inge. Kom fin sahngweng ke kahs luhn mwet, ngwetngwet luhn mwet, kom pa futuyucklac emet ke tohkohsrahi luhn God. The cowards pa som emet uh. Mwet se etuh ma pwacye, eltahl sahngweng, sahngweng tot. So, stop it. Lwelah kahs luhn God in fahsr. Lwelah kuht in kuh in engan ke kahs luhn God. Fin ma mwet inge sruhmuhn nuh sum uh tiac line up nuh ke kahs luhn God, Well, you have a right to say that, to oppose them. But if it align nuh ke kahs luhn God, kom kahluhkluhk kac lah mwet uh lohngak. Paul sifacna el fahk, el fin mwet uh oruh ke ma inge fahkwack lalos uh ke luhngse kuh ke inkacnek sahyac, ma se ma yohk uh, ma se ma wowo uh, pa elos fahkwack ke Kraist. So, kuhtuh mwet uh fahkwack Kraist in kuh in ahkkolukyacl Paul ke pacl se, in kuh in lainuhl. Tuhsruhktuh ma se el fahk uh pa inge, Kraist el sruhmuhnyuck, Christ is preached. So, lah sie sruhmuhn, kahs luhn God el fin sruhmuhnyuck, lwelah kuht in kuh in puhsisacl na pwacye. Lwelah kuht in kuh in puhsisacl na. Sulpacna nuh sin mwet kol. Pacl nuh kwewa se ma kuht sruhkwack inen alu, erect partitions nuh ke moul luhn mwet. Kuht likiyac, kuht sifacna orwaclah srihsrihk lasr. Pacl nuh kwewa kuht mention alu, luti ke alu, kuht tilokonak partitions inge in kuh in kosraclah mwet uh. Pwacnwacng mihsenge lwelah luti ke alu nuh kwewa in wacngihnlac. Lwelah Jisus Kraist in kuh in yohkyohkwelihk. A luti nuh kwewa, fahk ke alu, ma alu, doctrines luhn alu, in kuh in srihksrihkeni, a Kraist Jisus in kuh in yohkyohkwelihk. Glory, glory to God. Hallelujah. Yes. Glory to God. Ahkkweye kowos nuh kwewa, kowos nuh kwewa suc ma fahkwack kahs luhn God. Mwet sahngwenglah, mwet muhnahslah. Expect muh kom ac sun. Kowos mwet pruhe, mwet tui ke pruhe. Pruhe ke kuh, pruhe ke kahlwem. Mwet kom pruhe in wacngihnlac ma upac nuh ke moul laltahl inge. Pa pruhe in kuh in oasr kuhtanglah nuh selos. Pruhe in oasr kahlwem nuh selos. Kuh etwacack nuh selos. Pa ingacn ma kuht ac pruhe kac. So praise God. Acn lasr uh enenuh pruhe. Fin facluh nohfohn enenuh mwet pruhe. Lwelah in kuh in wacngihnlac na pwacye nuhnak se inge. Pa pac oruh kuht arulacna, kuht pacl puhs kuht nuhnkuh muh gospel Kosrae se pa inge. Pwacnwacng fin mwet sahyac tuhkuh sruhmuhn nuh sesr, kuht arulacna intimidated kac. Kuht arulacna sruhnga. Gospel se inge tiac ma luhn acn Kosrae. Gospel se inge ma luhn Jisus Kraist. El tiac ma luhn kuhtwena alu, tiac ma luhn kuhtwena u. Ma luhn Kraist Jisus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nga tuhkuh nuh yuruwos mihsenge ke mwe sramsram se ma nga kuh in sramsramkihn ke lwen mihsenge. Nga muh sie pac subject ma mwet nuh kwewa tiac pacna luhngse lohng kuh try to avoid. Pacna kom ac sensen pacna, kom ac sesahlah pacna in lohng ke misac. Ke misac. Sramsramkihn misac uh, nga muh wacngihn mwet luhngse lohng. Mweyen kuht liye muh sahflah se. Inkaiyacn mwet uh liye misac sahflah. Tuhsruhk kuht in kuh in etuh ma se inge lah met liki Kraist el tuhkuh, kuht nohfohnna misac. Kuht nohfohnna sun ma se inge. Kuht etuh kahlwem ke reasoning, ac kuht kahlwem pac ke ma kuht akihlen, ma mwet lasr oasr pac tari kac, elos misac. Pwacnwacng kuht kuh in etuh lah mwet nuh kwewa ac tuhkuh nuh ke sahflah se. Na fin mwet nuh kwewa ac tuhkuh ke sahflah se, kuh kom tiac nuhnkuh muh ac wo kom kuh in etuh lah kuh sahflah fuhkah se ingacn. Meac tukun misac? Meac sikyak nuh sum ke tukun misac? Mwet pucspucs, el, pacl se ma sruhmuhnyuck ma, oacna in channel se ma switch ye, ekuhllah, ike ekuhllah sramsram uh in tiac. Mweyen pa ingacn kuht arulacna nuhnak lasr uh pa ingacn. Tuhsruhktuh, kuht fin sahngweng ke misac, kuht soenna ahkolah nuh ke moul. Kom fin mwet se ma srackna sahngweng ke misac, kom soenna ahkolah nuh ke moul. Mweyen ma se inge enenuh in sikyak. Sie mwet in kuh in moul. Amen. Misac se inge ac tuhkuh nuh sum, ac tuhkuh nuh sihk, ac tuhkuh nuh sesr nohfohn na. Mwet kom nuhnkuh muh only happens to them. Your time will come. Recent event ke moul lasr pac sifacna, nga liye, oacna in sifacna ahkacsmakihnyeyuck ke misac se inge, ke ma kuht oasr ke mihsenge, ma ke sucu luhk oasr kac. Ke nga liye, som nuh ke hospital, liye ma inge nga sifacna oacna in, kuht nohfohn na ac tuhkuh nuh ke ma se inge. Kuht nohfohn na ac tuhkuh nuh ke sahflah se inge. Na nga kom ahkolah nuh kac. Fin ma se inge mwet uh, enenuh kuht in arulacna sruhmuhn ma se inge in kuh in oan ke sramsram lasr uh pacl nuh kwewa. In fact, kom etuh lah ma wowo se, ma kuh se, pa mwet se in muhta, in sramsram kuh in muhta ke acn ma se inge sikyak we uh, kuh acn ma mourning se inge sikyak we uh, mweyen kom ac kuh. Oruh kom in kuh in tiac nuhnkuh ma, kom in kuh in sislah nuhnak lom an ke ma sahyac inge, a kom in kuh in nuhnkuh. Ac arulacna oruh kom in kuh in focus nuh ke moul lom an, mweyen kom etuh lah oasr sahflah se lom. El fahk muh, wo in som nuh ke acn in ma mas ke an we kuh acn in ahsor, likina kom in som nuh ke acn in engan, party, party engan, eh. Fin kuht kuh in som nuh ke, lain ma oasr in Ecclesiastes 7. Kuht som nuh ke acn se ingacn, Ecclesiastes 7. Praise the Lord. Hallelujah. Ecclesiastes 7, kuht in liye lah fuhs 4 se. Okay, fuhs 2. Ecclesiastes 7, fuhs 2. Tuh met liki kom riti fuhs se ingacn, kom riti na fuhs se met an ingacn, kom in liye acn se ma kuht Okay. Puhtati nuh ke fuhs se met ingacn, fani na sruhkwack ke fuhs ahkluo se ingacn. Well, praise the Lord. Kuht riti. Whoa! Fal kuht in kuh in esam lah misac uh sane kuht pacl nuh kwewa. Oruh kuht in tiac arulacna fahsriyacn pwacr inge oruh kuht muhlkuhnlah. A kuht in kuh in som nuh ke acn ma mournings, acn ma mas, kuh acn ma inge sikyak we uh, in kuh in ahkacsmakihnye kuht lah pacl lasr uh ac tuhkuh. Kuh nga ahkolah nuh kac. Pacl lom an ac tuhkuh. Kom ahkolah? Liye el fahk muh, ke fuhs se emet ingacn el fahk muh, lwen sahflah lom uh, kuh lwen in misac lom uh, el wo liki lwen in isuslac lom uh. Oacna kuht in ekuhllah mihsenge, nga orek kuhfa na pwacye ke ma birthday ma. A kuht sruhnga sramsram ke lwen sahflah se lasr. A el fahk muh pa wo. Srihke riti fuhs se emet ingacn. Acn se ip se tok ke ingacn. Misac lom wo liki lwen in isuslac lom. Okay. Kuht kuh in som nuh ke kahs English ke an. Ma se fahk inge lah. Okay. Now read it. A good name is better than precious ointment, and the day of death than the day of one's birth. Fuhtati nuh ten. It is better to go to the house of the mourning than to go to the house of feasting, for that is the end of all men, and the living will lay it to his heart. Amen. Lwen in sahflah lom an el wo liki. Oasr on soko nga muhta lohng. Sahflah lom an wo liki muhta. Sahflahiyom wo liki muhtwacwacack. Amen. Sahflahiyom wo liki muhtwacwacackiyom. So, sahflah se luhn mwet nuh kwewa pa kuht ac tuhkuh nuh kac. Na kom kuh in etuh lah meac in store for you. Kuht fin nohfohn na tuhkuh nuh ke pacl se inge, kuht nohfohn na tuhkuh nuh ke event se ingacn. Na meac kom etuh kac uh, meac finsrak lom kac uh? Meac kom etuh kac muh, pa ac mwe ahkkweye kom uh? Kom ac sahngweng kac. Oruh enenuh kuht in sramsramkihn, enenuh kuht in sruhmuhn pacl nuh kwewa, enenuh kuht in som nuh ke acn ma in ma ahkacsmakihnye kuht, kuht in tiac fohlohsuwohs. Mweyen moul se ma engan na inge, ac lut. Engan se ma ac sahflah, na ac lut mwe ahsor na yohk se. A kom fin som nuh ke acn ma inge, kom ac ahkacsmakihnye na pwacye. Kom ac ahkacsmakihnye na pwacye. Meac na pwacye misac nuh sin mwet uh? Meac kalmen misac? Meac wo nuh sin mwet uh? Kuh meac wo mwet uh eis kac? Kuh meac liyeyuck misac uh ma oacna? Kom fin som nuh ke Isaiah 57, kuh in ahkkweye kuht, kuht fahsr nuh met. Tiac pa inge text lasr uh, tuhsruhk in kuh in suk kuht in kuh in nuhnkuh na pwacye lah kuht nohfohn na ac sun ma se inge. Na meac kuht ahkolah nuh kac? Meac finsrak lasr, meac finsrak kuh lasr kac? Isaiah 57, fuhs 1. Fuhs 1, srihpac riti fuhs 2 an. But read. The righteous perisheth, and no man lay it to heart. And merciful men are taken away, none considering that the righteous is taken away from the evil to come. Ye shall enter into peace, they shall rest in their beds, each one walking in his uprightness. Praise God. Komtal etuh lah misac uh, sie ohiyac ma God El oruh in kuh in save mwet Lal. Kuht nuhnkuh muh ma na koluk se pa misac uh. Ke kahlwem inge el fahk muh, the righteous are taken away. No one is paying attention. Tuhsruhktuh God El oruh ma se inge in kuh in sefelos liki kuh usaclos, molweloslac liki ma koluk sac fah tuhkuh. Elos ilyak nuh ke monglac lalos ke elos misac. Kom tiac misac, tiac sahflah se pa ingacn. Kom misac, oacna ke nga fahk, kom misac kom in kuh in moul. Amen. Kuht in tiac sahngweng ke misac mihsenge. Kom fin mwet se ma sahngweng ke misac, Paul el sifacna ahkkweye kuht in fahk muh, to be absent from this body is to be with Christ. Amen? Na meac misac uh? Misac uh pa separation of that spirit, that soul from the body. El separation se ingacn pa kalmacn misac se inge. Oasr reunion se ac sikyak. Pwacnwacng ke kuht arulacna wo kuht in kuh in etuh lah meac sikyak ke tukun misac uh. Kuht in kuh in etuh lah meac Bible uh fahk kac. Meac Bible uh fahk ke misac. Kuht in ma arulacna sruokyac, kuht in ma arulacna kuh mihsenge, tiac sahngweng ke misac lasr. Amen? Kom sahngweng ke misac? Ac mihsenge, fahk ke insiom na pwacye, ke conviction na pwacye ke insiom na, kom sahngweng ke misac? Praise God. Kom ahkolah nuh ke moul. Kom ahkolah nuh ke moul. Kuht som nuh ke text lasr mihsenge, kuht ac orekmakihn meac Bible uh fahk ke misac, afterlife. Kuht ac orekmakihn Luke 16, fuhs 4. Luke 16, kuht kuh in muhtwacwacack ke fuhs 20. 22. Fani nuh ke. Oh, sahp fuhs 20. Fuhs 20 fani. Kom oasr kac? Kom kuh in kuloh kac nuh ke 19 pac. 19. Kom oasr kac? Srihke riti. 19 pa ingacn. Okay. Sifilpac riti. Sifilpac muhtwacwacack, sifilpac muhtwacwacack. Oasr mwet kuh in riti ke sie ma mwet nuh kwewa in lohng, mwet ke lain uh pac in lohng. Na kowos wi pacna rit. I'll read. Oh. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kom fin liye lohng sramsram se inge kuh riti sramsram se inge, el sifilpac fohlohk nuh ten, fohlohk nuh ten ke muhtwacwacack se ingacn. Kom tahl liye, som, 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 som. Sifilpac. Okay. Kom tahl liye ma se inge, el fahk muh, puhpuhlyuck ke sie mwet kahsruhp ac Lazarus. Tiac puhpuhlyuck soko pa inge. Jesus el orekmakihn illustration se inge. El, ke el orekmakihn inen mwet se ke inge. Oruh, true story na pwacye soko pa inge. True story na pwacye soko. Tiac puhpuhlyuck se. El ahkkahlwemye, el ke illustrate ke sie, ma sikyak nuh ke sie moul luhn sie mwet ke el misac. Oacna ke nga kom kihsen siyuck ke mihsenge. Ma tuhkuh, ma sikyak. Kom liye muhtwacwacack se inge lah el srihke elan akiyac kain in ohiyacn moul luhn mwet se ma, mwet luo ingacn, ke elos moul ah, na sifilpacna ke ohiyacn misac lalos uh. El srihke elan contrast-iyac moul luhn mwet kahsruhp se nuh ke moul lal Lazarus. El fahk muh, ke mwet se inge el moul, el moul ke ma, el eis mwe enenuh lal nuh kwewa. El mwet kahsruhp se ma yac mongo nahtuhl uh, wo nuknuk lal uh, ma nuh kwewa se ma el oruh, wacngihn ma el tiac sruokyac nuh sel srihke, el insewowo na pwacye ke mwe kahsruhp lal. El insewowo ke ma facluh sang nuh sel. Ac sie mwet suhkahsruhp muhta ke muhtuhnoa lal uh, kalkal lal uh, el mwet se ma pihlesreyuck, mwet se ma suhkahsruhp. El muhta kena lal, finsrak lal pa elan kang kuhtuh ipin kutkut ma puhtatlac ke tepuh luhn mwet kahsruhp se inge. Fahk muh finne kosro uh tuhkuh lohi kihnet kacl inge, el kahlwem lah mwet na srohlot se pac, mwet na kweok se, mwet na pihlesreyuck se. Ohiyacn moul luhn mwet se inge nuh ke ohiyac luhn mwet kahsruhp se, kuh mwet luo inge. Na sulpacna ohiyacn misac lalos inge ahkkahlwemyeyuck pac lah ke mwet suhkahsruhp se misac, fahk muh lipufacn ah tuhkuh kafsrlac usaclwack nuh inkuhsrao. Amen. Tuhkuh usaclwack nuh inkuhsrao. Mwet kahsruhp se, el misac, el pakpaki. Okay, na kuht fin liye, kuht fahk muh misac pa separation of the soul, the spirit, liki body se ingacn, eh? Na body se oan na kuhlauk. Spirit se, soul se, som nuh ke acn se ma pa Abraham, pa fwack ke ma. Sie utuckuh nuh the bosom of Abraham. A sie el konwacack, el kweok. El muhta ke acn se ma torment-iyuck. El muhta ke acn se ma kweok. Nuh ke liyacl Abraham ac Lazarus, el pahng se. Finne kihtin kof na in sang tuloack sruhksruhk in yohrohl uh, pa inge kolukiyacn acn se inge. Acn se ma el konwacack kac inge. Acn se ma el muhtwaclihk tuh na el oasr kac. Wacngihn auliyak. Wacngihn auliyak se ma sikyak fin acn se. Kom fin mwet se ma muhtwaclihk tuh na, kom muhta ke acn se. You find yourself in this tormenting place. And the thing is that once you enter this place, you'll not come out of it. You will never come out of it. Eltahl lohng puhsren mwet se inge ke el liyacack, el waek, el tormented, el pahng nuh sel Abraham. Tuh na elan, kom esam ke kom moul ah. El tiac fahk muhkwena ohiyacn moul lalos, misac lalos uh. Ac sruhmuhn pac, sramsram se inge sruhmuhn pac lah ke pacl se kom misac uh, kom esam ma nuh kwewa. Kom us memories lom inge som wi kom. Kom us ma inge som wi kom. Oruh kom tiacna muhlkuhnlah ke el liyacack lah, kuh el puhlakihn lah el kweok, wacngihn finsrak lal. Abraham el ange, oasr, finne kuht luhngse fahsrot nuh inge, oasr ma se ma srwe kuht elip, kuht tiac kuh in fahsrot nuh inge, kuh wacngihn mwet kuh in fahsrot yuruwos nuh yohrohsr. Finne nga pahkomuhtom, nga tiac kuh in fahsrot. Kalmac pa, that's eternal. Na ke el akihlen ma inge, el pahng nuh sel, kuh Pahpah Abraham, kom kuh in tamuhlwel suhpwacllah Lazarus, elan som nuh yurin tamuhlwel limekohsr kuh ekahsr wiyacl, fahkwack nuh sel ohiyacn acn se inge, ohiyacn acn se inge lah wacngihn na pwacye Elos in kuh in etuh na pwacye ke acn se inge. Kom in etuh lah kom som nuh yac. Tukun misac uh, meac sikyak nuh sum? Kom in etuh. Mwet se inge soano nwe ke na pacl se ma el misac, el fah konwacack lah acn se inge fuhkah. El sap, Pahpah Abraham, nuhnak muhnahs, suhpwacllah Lazarus elan som nuh yurin sucu luhk ah. My father's house. Fahk nuh sin tamuhlwel, elos in kuh in lohng kac, elos in kuh in lohng kac, eltahl in tiac tuhkuh nuh ke acn se inge. Kom nuhnkuh muh ma meac mwet koflah mutullac ke fahkyacn kahs luhn God inge kac? Ma ke srihpac se inge. Elos tiac soano nwe ke pacl se inge eltahl fah etwacack. Eltahl ke ahkkahlwemye lah meac sikyak. Fin kom tiac oasr ke Kraist in wacngihn ke moul lom an, fin kom tiac receive Jesus Christ nuh ke moul lom an, kom ac som nuh ke acn se inge. Pa oruh mwet inge fahsrwelihk nuh fin facluh nohfohn na, fahkwelihk ke pweng wo se inge. Mweyen destiny lom uh pa in se inge. Kom esam sermon se. Kom esam witness se luhn mwet se ma fahk nuh sum, accept Christ nuh ke moul lom uh. Kom ac muhta in hell, kom ac esamwack nohfohn na ma se inge, ma inge. Ac tuhkuh, ac flash through your mind. Nga muhta fahk ange nuh sin, ange, kom fin mwet kawuck se lom, el ac ma inge nuh sum, kuh efuh kom tiac fihskiyac muhtuhk ngan acsmaklac? Efuh kom tiac sringilyac muhtuhk ngan kuh in acsmaklac? Pa inge ma eltahl ac fahk uh. Pa inge eltahl ac muhta nuhnkuh. Efuh eltahl ac tuhng fahk? Pahpah se, ninac se, ma kom tiac witness nuh sin tuhlihk nuhtum ingacn, eltahl ac tuhng ngwetacng, efuh kom tiac fahk? Efuh kom tiac ahkkahlwemye ke acn se inge, kolukyacn acn se inge? Meac kom ac fahk? Mwet soano in pacl sahflah, kom fah srihke kom fahk nuh sin, fahkwack mihsenge, fahkwack, keep telling them. In ahkkahlwemye luhngse lom nuh sel. Pa oruh mwet fahkwack oasr mihsenge. Pa oruh kowos lohng message luhn Pastor Frankie mihsenge. Pa oruh kowos lohng message luhn tuhlihk fuhsr somlah inge. Mweyen arulacna koluk na pwacye acn se inge. Mwet se inge konwacack ke pacl se ma el misac tari. Meac sikyak tukun misac? Sie utuckyak lah ke engan ma pahtpaht. Ac sie ac srwemlah. Kom in tiac soano in pacl sahflah se. Na kom srihke kom ahkkahlwemye. Sruhmuhn ingena. Kom fin pahkomuhta tuhlihk nuhtum an, kom pahkomuhta kawuck lom an, suc sacohk ke moul lom an, fahkwack nuh seltahl. Eltahl fin tiac lohng, kom sifilpacna fahkwack nuh seltahl. Eltahl fin tiac lohng, kom srackpacna fahkwack nuh seltahl. Fahk na, fahk na, fahk na, fahk. Nwe ke na srwemlah. Kom pruhe keltahl, Pahpah Lucng Elan kuh in orwaclah inkacnek lalos in, elos in kuh in akihlen. Kuhtuh pacl uh Pahpah Lucng El orwaclah, God El orwaclah inkacnek. El ac sang pacl na upac se nuh ke moul luhn mwet se in kuh in acsmaklac pac. Pa inge pahng luhn God pac nuh sesr uh. El ac liki kom in puhlakihn ma upac se. Wacngihn mwet kom kuh in luhlahlfongi sahyacn. Na pwacye kom ac ngwet muhkwena nuh sel. Kuhtuh pacl uh el oruh orekma inge ke moul lasr. El fin discipline kuht, kuht in kuh in arlac sruokyac, kuht in tiac ma sruhnga pacl ma ma upac uh sikyak nuh sesr uh. Kuht in kuh in sruokyac, mweyen pa ingacn inkacnek luhn God in kuh in ahkacsmakihnye kuht. Fahkwack nuh sel. Mweyen El ac esam ma inge nuh kwewa. El ac esam nohfohn na. Na el fahk, suhpwacllah, suhpwacllah Lazarus. Abraham el fahk nuh sel, Mwet Sap, Moses oasr yohrohltahl. Mwet Sap ac Moses oasr yohrohltahl. Kuh mwet pahluh ac Moses oasr yohrohltahl. Kahs luhn God pa yohrohltahl. Elos finne lohng kahs luhn God, finne mwet se moulyak liki misac, elos tiac pacna lohng. Ac tiac pacna orwaclah difference se. Elos ac srackpacna likkeke. Kuht kuh in kahlwem ke ma lukmac luhn God ke kuht muhta in kahs lal. Na el ikacslah nuh sesr, kuht in arulacna kahlwem kac. Pa orwaclah inge, elos fin tiac lohng ma Moses kuh mwet pahluh ingacn fahk uh, na elos ac tuhkuh pacna nuh ke acn se inge. Kahs ma kuht share ke inge tiac kahs lasr, tiac ma lasr, tuh ma kunacsr nuh kwewa in kuh in share, in kuh in fahkwack mweyen wacngihn ma auliyak oacna inge, wacngihn na wacngihn, wacngihn. Fin kom lose sleep over this, lwelah in ingacn. Kom in tiac monglac kac. Kom fin tiac fahkwack nuh sin mwet se kuh ma wiyom, kom in koflah in monglac kac na pwacye. Mweyen ahkkahlwemye na pwacye luhngse lom nuh sin ma wiyom inge. Kom suhfalkihn. Kom in kuh in kalweni na in fahkwack nuh selos. Kom in kuh in kalweni pruhe kaclos. Sie lwen kom ac esam preaching se inge. Kom ac esam ma sramsram se luhn mwet kawuck se lom. Ac ohiyac se ma el fahk ke pweng wo se inge. Kom fin tiac eis Kraist nuh ke moul lom an, kom fin tiac accept Kraist lah Mwet Lahngo lom ac Leum lom, pa ingacn acn kom som nuh we uh. Elos nuh kwewa suc ma tiac konweyuckyak elos in puk in moul, elos ac kihpackyang nuh ke lof se inge, na acn in torment se inge. Na lohng ahkwoye ke el fahk muh torment inge, mwet kom take it lightly. Arulacna upac na pwacye. Wacngihn ma kom ac nuhnkuh oacna ingacn ke moul lom fin facluh. Ac wacngihn pac sahflahiyacn ma se inge. Wacngihn. Pa ingacn ma sikyak ke mwet se, tukun mwet se misac. El, ma na wowo se, ma na insewowo se pa kom in misac in Kraist. Mihsenge fahlac, mwet nuh kwewa suc ma misac in Kraist, el mwet blessed se, el mwet insewowo se. Moul se fahsruh inge, wacngihn ma kuh in kapsreyuck nuh kac, wolacna. Nga muh nga kom lohng. Kuht in kuh na serious na pwacye ke ma se inge. Wacngihn sie pacl kom ac kuh in sifilpacna auliyak tukun ma misac se inge. Misac el sikyak, el orwaclah kom in kuh in som nuh ke engan ma pahtpaht, kuh kweok ma pahtpaht. Esam, wacngihn misac. Wacngihn misac, a kweok. Wacngihn misac ke acn luhn nguhn. Ac kweok, ac pahtpaht, ac engan ma pahtpaht pa oasr. So ma, mwe pruhe luhk, kuht nohfohn na in kuh in se lohng mwe message se inge, kuht in kuh in ahkolah na pwacye, mweyen kuht nohfohn na in sun. Kraist el fin tiac tuhkuh ingena, na kuht nohfohn na in sun misac se inge. Praise the Lord. Oasr fahsrweni se. Fahsrweni se ke fohlohkohni luhn spirit se inge nuh ke body se inge. Ac oasr pac fahsrweni luhn mwet luhn God, fuhkah wolacna inge. Ngwet liye, ngwet nuh ke ma se inge. Pacl nuh kwewa kom puhlakihn ma yohk ke moul lom, kom ngwetlah liye wolacna se ma sikyak ke moul se fahsruh inge. Ngwetlah liye kasrpacn wolacna se inge, kahtoyac, wolacnayac. Yohk liki nuh kwewa, pruhe nuh sin God tuh Nguhn Lal in kuh in ikacslah nuh sum, kom in kuh in akihlen ma se. Mweyen fin tiac ikacklah nuh sum, kom tiac pac kuh in liye ma wolacnayac kuh kahtoyac. Hallelujah. Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, kuloh ma luhlahp ke kahs lom suc tuhkuh pac in sifacna mokle insiyacsr. Kuht in kuh in akihlen lah kuht nohfohn na tuhkuh nuh ke sahflah se. Sahflah se inge ac kuh in wo, ac sahflah se inge ac kuh in mwe ahsor. Pahpah, lwelah kuht in kuh in lahlmwetmwet in sulaclah sahflah wowo se inge, suc pa Kraist in kuh in oasr ke moul lasr. Kraist in kuh in oasr ke kais sie. Elos nuh kwewa suc ma Wen el oasr yohroh, oasr moul. Elos nuh kwewa suc ma Wen el wacngihn yohroh, wacngihn moul. God fuhlwactlacna, lwelah Holy Spirit lom in kuh in mokle na pwacye insiyacsr in kuh in liye kasrpacn wolacna lom. Ac lwen se ma mwet luhn God ac fah tuhkweni. Lwen wolacna, lwen in engan. Kuht in kuh in ahkwot nuh kac, orekma nuh kac. Kahs insiyacsr nuh kwewa, O God fuhlwactlacna. Kuht in tiac ngwet ma nuh ke lwen se inge, ac esamwack ma nuh kwewa ma fwack nuh sesr. A kuht in kuh in engan na pwacye. Kuht in kuh in puhlakihn engan luhn God. Kuht in tiac auli. Hallelujah. God fuhlwactlacna, lwelah Nguhn lom in kuh in mokle insiyacsr nuh kwewa. Kuht in kuh in lahlmwetmwet in sulaclah ma kawihl, ma pwacye, ma nuh kwewa luhn facl se inge tuhkuh nuh ke sahflah. Kuht in kuh in ahkwot nuh ke ma kawihl. Hallelujah. Lwelah misac lom in kuh in wi kuht, in kuh in ahkkweye kuht, in kuh in sruokyac nuhnak lasr nuh kwewa ke ma se ma kom ase nuh sesr pac. In Jesus' mighty name, amen. Glory to God. Kuloh ma luhlahp, kuloh nuh sin God ma luhlahp ke kahs lal. Holy Spirit in kuh in ahkyohkye nuh suwos nuh kwewa. Kuht in kuh in ahkolah ma se inge tuhkuh nuh sesr nohfohn. Hallelujah. Hallelujah. Pacl lasr uh kuht tiacna etuh. Ac kuh in sikyak ingena. Sahflah luhn mwet nuh kwewa. Kuh kais sie, sahflah luhn kais sie, kuht tiac etuh pac pacl. Tuh lwelah kuht in ahkolah moul lasr, Kraist in kuh in form ke moul lasr, relationship wowo lasr nuh sin God. Hallelujah. Pa inge ma nga etuh lah ma inge tiac sasuc nuh suwos nuh ke lohng lowos an, tuhsruhktuh ma inge sifilpacna tuhkuh in kuh in ahkkweye kuht. Nga luhlahlfongi na pwacye ke kolyuck luhn Holy Spirit, lah ma se ma fal in lohngyuck, ma se ma kena in sifilpac lohngyuck, pa kuht sifilpac sruhmuhn tahfwelah. Lwelah Elan kuh in ahkyohkye, Holy Spirit Elan kuh in ahkyohkye kowos. Hallelujah. Pa inge sahflah lasr uh, kuloh ma luhlahp. Music, kom kuh in kahsrwe kuht ke soko an. Hallelujah. Just for the night. Hold on, my child. Joy comes in the morning. The darkest hour means dawn is just in sight. In Jesus' name, amen.